E último dia di aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli. Tur skol tin outorisashon i posibilidat pa por hasi uso kompleto di e último siman di skol. Kaminda ta nesesario por hasi uso di e dia èkstra, esta 10 di yüli, pa terminá programa, hasi entrega di diploma i otro trámitenan nesesario. Kada skol ta finalisá su propio rooster i komuniká esaki ku alumno i mayor. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. E promé dia di aña eskolar 2020, 2021 ta djaweps 20 di ougùstùs. Komishon di rooster di fakansi unánimamente a disidí ku ta mantené e periodo di fakansi igual. Konforme práktika regular, skolnan lo hasi apelashon na maestronan pa sostené ku preparashonnan nesesario durante e periodo di fakansi. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. Karentena obligatorio ora di bin Kòrsou. Residentenan pegá den eksterior por fabor tuma nota. Si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 ku intenshon di bini Kòrsou bèk promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. I si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 pa motibu médiko i bo a terminá bo tratamentu médiko promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Pa otro personanan ku ta bini Kòrsou, por fabor tuma nota. Si bo a haña pèrmit di reisverificatie promé ku 8 di mei 2020 i bo tabatin bo pasashi kumprá promé ku e dia ei, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Tur persona mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Por fabor tene kuenta ku tur persona ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia den karentena i tèst di Covid-19 ta pa e persona mes. Personanan por sali anterior for di e karantena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Entrante djabièrnè 5 di yüni 2020 ta posibel pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Persona ku mester bin pa entiero di un famia, persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia, persona ku mester bini pa remplasá tripulante riba barku mará na Kòrsou i persona ku ta emigrá pa Kòrsou. Mester entregá un prueba sí di no ta inskribí mas na e pais di orígen. Tur persona den e gruponan aki ku ta den eksterior tambe mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Pa esaki por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur hende ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia di karentena i tèst di Covid-19 ta pa kuenta di e persona mes. E personanan por sali anterior for di e karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku 14 dianan a pasa. Studiantenan yu di Kòrsou, inkluso esnan ku ta na Merka i Kanada, por drenta Kòrsou solamente si e studiante su situashon finansiero ta di atenshon, si e studiante tin un kondishon agudo di alohamentu òf si e studiante tin un kondishon médiko agudo. Tur studiante òf mayor mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail pa esaki na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur studiante ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di dos siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e dos simannan mester pasa un tèst na final. E gastunan pa estadia di karentena i tèst di Covid 19 ta pa kuenta di e studiante mes òf e mayor. For di 31 di mei esaki ta konta tambe pa studiantenan ku ta bini for di Merka i Canada. Personanan por sali anterior for di karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Servisio di Higiena ta reanudá su servisionan di keur pa tur persona ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna promé di yüni 2020 ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. Den e promé fase ta atendé karchi di keur ku a kaduká durante lunanan mart, aprel i mei 2020. Por pasa di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa 11 or di meinta i 2 or pa mitar i kuater di atardi. Mester presentá ku e karchi kaduká i paga un suma di 50 florin. Ekstenshon di e karchi di keur ta pa un aña. Entrante djaluna 5 di yüni 2020 ta atendé e di dos fase di karchinan di keur ku a kaduká. Ta atendé esnan ku ta keur pa promé bia i tambe tur karchi ku a kaduká promé ku mart 2020 òf despues di 30 di mei 2020. Di djaluna pa djaweps 8 or pa 11 or di meinta i 2 or pa mitar i kuater di atardi por pasa personalmente. Mester presentá ku un sédula válido, entregá un pasfoto resien i paga un suma di 50 florin. E karchi di keur ta válido pa un aña. Por download e buki di higiena digital na vários idioma riba e website di gobièrnu ku ta www.gobiernu.cw. Outoridat Marítimo di Kòrsou ta habrí ku servisio adaptá. Mester traha sita pa tuma òf entregá dokumento i tambe pa risibí informashon. Pa traha sita, por yama 839 3700 òf 839 3725. Pa dokumentonan di tripulashon òf registrashon, por manda un mail na manningshipr@maritimecuracao.org. Pa dokumentonan náutiko òf petishon pa inspekshon, por manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Reglanan importante pa e sektor marítimo. A base di e Notice to Shipping number 11, ku a drenta na vigor djamars 19 di mei 2020, tur embarkashon ku ta deseá di hasi uso di e posibilidat di lay-up lo keda den karantena pa 2 siman largu bou di estrikto supervishon di outoridatnan di salubridat i di portuario. Karentena pa tripulantenan di yatenan ta solamente posibel den hotelnan lokal. Kambio di tripulante i repatriashon ta posibel siguiendo e protokòl establesé pa outoridatnan lokal. Nabegashon lokal, sea komersial òf pa plaser, por nabegá bai Klein Kòrsou, pero ku un máksimo di 25 persona na bordo i esaki inkluso tripulante. Tur regla di salubridat i distansha sosial ta keda na vigor tantu na bordo komo na tera i ta konta pa tur embarkashon ku ta den nos hafnan. Pa mas informashon, bishitá e website www.maritimecuracao.org òf manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Outoridat di Aviashon Sivil di Kòrsou ku servisio adaptá. Ta duna servisio solamente a base di sita. Yama 839 33 19 òf manda un mail na civilair@gobiernu.cw pa informashon general, entregá òf tuma dokumento i asuntunan legal. Por yama tambe 839 33 09. 839 33 27 i 839 33 98 pa ofisina di Pèl. Òf por manda un mail tambe na pèl@gobièrnu.cw pa lisensia personal òf pa sita pa èksamen. Servisio pa Obra Públiko ku prosedura nobo pa haña informashon topográfiko. Pa por risibí un situatietekening por manda un mail na supportbasiskaart@gobierno.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, direkshon di e tereno i, si ta nesesario, deskripshon kon pa yega na e tereno. Pa por risibí informashon tokante tereno di hür, mester manda un mail na supportbasiskaart@gobierno.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, deskripshon di e tipo di informashon ku mester, kopia òf potrèt di dokumentonan nesesario manera hürboek i hürovereenkomst. Skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020 skolnan di fundeshi ta kuminsá. Skolnan di enseñansa práktiko dirigí riba merkado laboral, AGO, ta kuminsá konforme un programa adaptá. E programa i rooster, esta e orario, ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outo i ta tuma desishon pa reanudá basá riba algun punto di atenshon. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Entrante djaluna promé di yüni 2020 skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba e siguiente puntonan, Kapasidat di skol kon pa aloká alumnonan konforme e instrukshon di distansia sosial, na ki momento e otro gruponan di enseñansa avansá, sekundario i skolnan di formashon básiko, VO, SBO, VSBO, bavo, por reanudá ku un programa adaptá, Programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Deeskalashon di sierto medida pa sigui duna un impulso na nos ekonomia. Entrante djabièrnè 5 di yüni ta eliminá toke de keda di 12 or di mardugá pa 6 or di meinta. Ta eliminá orario di sera di 10 or di anochi pa establesimentunan ku ta duna servisio. Ta eliminá orario adaptá di trùk'i pan pa bai bèk na e orario di trùk'i pan su pèrmit. Ta introdusí e prohibishon pa aglomerashon bèk, esaki basá riba maneho di toleransha di Ministerio di Hustisia. E último dia di aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli. Tur skol tin outorisashon i posibilidat pa por hasi uso kompleto di e último siman di skol. Kaminda ta nesesario por hasi uso di e dia èkstra, esta 10 di yüli, pa terminá programa, hasi entrega di diploma i otro trámitenan nesesario. Kada skol ta finalisá su propio rooster i komuniká esaki ku alumno i mayor. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. E promé dia di aña eskolar 2020, 2021 ta djaweps 20 di ougùstùs. Komishon di rooster di fakansi unánimamente a disidí ku ta mantené e periodo di fakansi igual. Konforme práktika regular, skolnan lo hasi apelashon na maestronan pa sostené ku preparashonnan nesesario durante e periodo di fakansi. Gobièrnu ta deseá tur skol un bon reapertura i éksito ku e último simannan di skol. Pa mas informashon di e kalendario eskolar pa añanan 2019, 2020 i 2021, djis bishitá e wèpsait di gobièrnu ku ta www.gobièrnu.cw. Karentena obligatorio ora di bin Kòrsou. Residentenan pegá den eksterior por fabor tuma nota. Si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 ku intenshon di bini Kòrsou bèk promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. I si bo tabata den eksterior promé ku 16 di mart 2020 pa motibu médiko i bo a terminá bo tratamentu médiko promé ku 8 di mei 2020, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Pa otro personanan ku ta bini Kòrsou, por fabor tuma nota. Si bo a haña pèrmit di reisverificatie promé ku 8 di mei 2020 i bo tabatin bo pasashi kumprá promé ku e dia ei, bo no mester paga gastunan di karentena obligatorio. Tur persona mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Por fabor tene kuenta ku tur persona ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia den karentena i tèst di COVID-19 ta pa e persona mes. Personanan por sali anterior for di e karantena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Entrante djabièrnè 5 di yüni 2020 ta posibel pa algun grupo mas por drenta Kòrsou. Persona ku mester bin pa entiero di un famia, persona ku mester bini pa motibu di enfermedat terminal di un miembro di famia, persona ku mester bini pa remplasá tripulante riba barku mará na Kòrsou i persona ku ta emigrá pa Kòrsou. Mester entregá un prueba sí di no ta inskribí mas na e pais di orígen. Tur persona den e gruponan aki ku ta den eksterior tambe mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Pa esaki por manda un e-mail na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur hende ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final i e gastunan pa estadia di karentena i tèst di COVID-19 ta pa kuenta di e persona mes. E personanan por sali anterior for di e karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku 14 dianan a pasa. Studiantenan yu di Kòrsou, inkluso esnan ku ta na Merka i Kanada, por drenta Kòrsou solamente si e studiante su situashon finansiero ta di atenshon, si e studiante tin un kondishon agudo di alohamentu òf si e studiante tin un kondishon médiko agudo. Tur studiante òf mayor mester pidi un pèrmit pa por drenta Kòrsou. Por manda un e-mail pa esaki na reisverificatie.cur@gobiernu.cw. Tur studiante ku haña pèrmit via mail pa drenta Kòrsou mester keda den karentena obligatorio di 2 siman den un lugá indiká pa gobièrnu i no na kas. Despues di e 2 simannan mester pasa un tèst na final. E gastunan pa estadia di karentena i tèst di COVID-19 ta pa kuenta di e studiante mes òf e mayor. For di 31 di mei esaki ta konta tambe pa studiantenan ku ta bini for di Merka i Kanada. Personanan por sali anterior for di karentena si nan mester regresá nan pais di orígen promé ku e 14 dianan a pasa. Servisio di Higiena ta reanudá su servisionan di keur pa tur persona ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna promé di yüni 2020 ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. Den e promé fase ta atendé karchi di keur ku a kaduká durante lunanan mart, aprel i mei 2020. Por pasa di djaluna pa djabièrnè di 8 or pa 11 or di mainta i 2 or pa 3:30 di atardi. Mester presentá ku e karchi kaduká i paga un suma di 50 florin. Ekstenshon di e karchi di keur ta pa un aña. Entrante djaluna 5 di yüni 2020 ta atendé e di dos fase di karchinan di keur ku a kaduká. Ta atendé esnan ku ta keur pa promé bia i tambe tur karchi ku a kaduká promé ku mart 2020 òf despues di 30 di mei 2020. Di djaluna pa djaweps 8 or pa 11 or di mainta i 2 or pa 3:30 di atardi por pasa personalmente. Mester presentá ku sédula válido, entregá un pasfoto resien i paga un suma di 50 florin. E karchi di keur ta válido pa un aña. Por download e buki di higiena digital na vários idioma riba website di gobièrnu ku ta www.gobiernu.cw. Outoridat Marítimo di Kòrsou ta habri ku servisio adaptá. Mester traha sita pa tuma òf entregá dokumento i tambe pa risibí informashon. Pa traha sita, por yama 839 3700 òf 839 3725. Pa dokumentonan di tripulashon òf registrashon, por manda un mail na manningshipr@maritimecuracao.org. Pa dokumentonan nóutiko òf petishon pa inspekshon, por manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Reglanan importante pa e sektor marítimo. A base di Notice to Shipping number 1, ku a drenta na vigor djamars 19 di mei 2020, tur embarkashon ku ta deseá di hasi uso di e posibilidat di lay-up, lo keda den karantena pa 2 siman largu bou di estrikto supervishon di outoridatnan di salubridat i di portuario. Karentena pa tripulantenan di yatenan ta solamente posibel den hotelnan lokal. Kambio di tripulante i repatriashon ta posibel siguiendo e protokòl establesé pa outoridatnan lokal. Navegashon lokal, sea komersial òf pa plaser, por navegá bai Klein Kòrsou, pero ku un máksimo di 25 persona na bordo i esaki inkluso tripulante. Tur regla di salubridat i distansia sosial ta keda na vigor tantu na bordo komo na tera i ta konta pa tur embarkashon ku ta den nos hafnan. Pa mas informashon, bishitá e website www.maritimecuracao.org òf manda un mail na expertise@maritimecuracao.org. Outoridat di Aviashon Sivil di Kòrsou ku servisio adaptá. Ta duna servisio solamente a base di sita. Yama 839-3319 òf manda un mail na civilair@gobiernu.cw pa informashon general, entregá òf tuma dokumento i asuntunan legal. Por yama tambe 839-3309, 839-3327 i 839-3398 pa ofisina di PEL. Òf por manda un mail tambe na pel@gobiernu.cw pa lisensia personal òf pa sita pa eksamen. Servisio pa Obra Públiko ku prosedura nobo pa informashon topográfiko. Pa por risibí un situatietekening, por manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon: nòmber i fam, number di telefòn, direkshon di e tereno, si ta nesesario, deskripshon kon pa yega na e tereno. Pa por risibí informashon tokante tereno di huur, mester manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon: nòmber i fam, number di telefòn, deskripshon di e tipo di informashon ku mester, kopia òf portrèt di dokumentonan nesesario manera huurboek i huurovereenkomst. Skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan di fundeshi ta kuminsá. Skolnan di enseñansa práktiko dirigí riba merkado laboral, AGO, ta kuminsá konforme un programa adaptá. E programa i rooster, esta e orario, ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba algun punto di atenshon. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO i bavo, tin e outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba e siguiente puntonan, Kapasidat di skol kon pa aloká alumnonan konforme e instrukshon di distansia sosial, na ki momento e otro gruponan di enseñansa avansá, sekundario i skolnan di formashon básiko, VO, SBO, VSBO, bavo, por reanudá ku un programa adaptá. Programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayor. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momentu ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè 10 di yüli 2020. Deeskalashon di sierto medida pa sigui duna un impulso na nos ekonomia. Entrante djabièrnè 5 di yüni ta eliminá toke de keda di 12 or di mardugá pa 6 or di meinta. Ta eliminá orario di sera di 10 or di anochi pa establesimentonan ku ta duna servisio. Ta eliminá orario adaptá di trùk'i pan pa bai bèk na e orario di trùk'i pan su pèrmit. Ta introdusí e prohibishon pa aglomerashon bèk. Esaki basá riba maneho di toleransha di Ministerio di Hustisia. Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di awe djaweps dia 11 di yüni di aña 2020. Seguidamente mi ta rekonosé e presensia di nos Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Steven Martina, kende awe ta kompañá pa señora, un momento, señora Mariela Olaria Maduro. kende ta direktora di sektor empresarial, pero tambe huntu ku señora Zulaika Mook, kende ta direktora di sektor di desaroyo ekonómiko i inovashon. E tópiko ku nan lo bai elaborá riba dje ta Fondo di Sosten i despues di esaki tambe, i mi ta rekonosé tambe su presensia, señora Zita Jesus Leito, kende ta minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano tambe lo ta huntu ku nos i lo toka e tópiko di maneho di frontera. Nos lo haña un update riba esaki. I seguidamente mi ta pasa palabra pa señor minister, señor Martina. Minister. Di mi parti tambe danki. Un danki en bon bini na medionan di prensa i tambe un bon bini na nos televidentenan. Awe en bèrdat nos ta bai papia riba Fondo di Sosten. Fondo di Sosten ta un areglo pa yega na sierto alivio pa tur esnan ku a wòrdu afektá a konsekuensia di e pandemia Covid 19. Tin areglo pa empresanan kaminda ta bai garantisá entrada pa e trahadónan i tambe tin areglonan pa e empresarionan individual i tambe tin areglo di krédito. Tur esakinan ta areglonan nobo ku tin awor ki dos luna den operashon i naturalmente ora un kos ta nobo no ta semper e ta kana zetá. Ke men di aki aya nos a konfrontá sierto kontratiempo i nos a kere ta bon awor ki pa nos duna splikashon kiko presis no a kana bon, kon nos a remediá esakinan i kiko empresarionan pero tambe e trahadónan por ferwagt di nos den e luna ku ta bin pa lokual ta trata e areglonan aki. Anto ta p'esei nos tin nos direktornan di ministerio huntu ku nos pa duna e presentashonnan aki i bai den e diferente detayenan. Ke mende ta un plaser pa mi introdusí awor ki señora Mariela Olaria ku ta bai papia riba e parti di empresarionan individual i aki rato nos ta bai haña señora Mook ku ta bai papia riba e parti di now. Danki. Señora Miriela, dal bai numa libremente, si. Danki, pa mi tambe ta un placer di te aumenta pa duna splicacion riba dos areglo cu nos tin, dos sosten, cual ta esun empresarial. Awo actualmente nos por bisa cu nos tin un total di 4000, 3442 peticion a drenta for di dia cu e portal a habri na 18 di april ultimo. Den e caso aki nos por bisa cu 437 peticion a keda rechasa, cual no ta hopi, pero mi ke splica dicon nan a keda rechasa, como cu nos a nota cu tin personanan cu no mester a aplica na e fondo aki. Por ehempel, nan mester a aplica na esun di NOW. Anto ironeamente, dor cu e portal a habri ta tin diferente cos a habri pareu, nos por a comprende cu tin motibo cu tin e portal a brua. Tambe nos a ripara cu fundacionnan a aplica. Fundacion no ta un empresario individual. Kimen tin algun persona cu lamentablemente a wordo rechasa pa e parti aki. Nos a paga te ku awor ki 2636 persona haña e pago di luna di aprel. E punto aki ta un ku a trese hopi komoshon, nos ta haña hopi yamada, hopi app, hopi hende ta puntra ki dia mi ta haña sèn. Pero ki rato na e parti di evaluashon mi ta bai splika dikon ta e motibu ku nos a tòg tarda ku e pago di aprel. E montante ku esaki ta representá ta 3.5 mion florin a wòrdu pagá pa e luna di aprel. Aktualmente hopi hende tambe ta puntra nos ki dia nos ta hasiendo di mei. Nos ta prosesando awor aki 2300 petishon di pago di mei, ki mi ta spera pa otro siman. Ami no ta gusta duna fecha, pasobra mi gusta ora esnan pasa bisa esnan a pasa, pero kisas pa e siman aki pa otro siman algun hende ta bai kumsa haña esnan kaba pa e luna di mei. E parti di evaluashon, como a splika awor ati, dikon eigenlik nos a tarda. Si tur hende por a kòrda, gobièrnu a bisa ku nan ke bai yuda e hendenan ku no tin un negoshi formal. Ke mende tin hende ku no tin Kámara di Komèrsio, tin hende ku no ta inskribí na impuesto. Gobièrnu a bisa, mi sa ku boso ta operá mas ku seis luna, boso ta haña un chèns awor aki, mi ta yuda bosnan. Pa boso formalisa boso negoshi. Anto esaki eigenlijk a pone e peso riba e tur e kantidat di petishon ku a drenta, pasobra mas o menos un kuart di hende ku a solisitá no tabata formal den awor aki. Kiko nos a logra? Nos a pidi na e ora ei pa e parti di falta di dokumento. Hopi kompania nan ta operá pero nan no ta kòrda ku nan tin ku por ehèmpel warda nan fakturanan. Ke ora nos bisa nan mustra nos por ehèmpel ku bo ta operashoná seis luna kaba, hopi nan no por mustra nos esei. Hopi no ta tin kuenta di banko. Enton e di kuadro aki nos ta bisa oke ban papia ku e bankonan, algun banko a koperá, ora nos tabata fasilitá e hendenan aki pa habri un kuenta di banko, nan mester a manda nan rekisito pa nos, nos ta manda nan pa e bankonan, úniko kos ku tin ku hasi ta yega banko, firma, bo ta haña un kuenta di banko. Aki ta tin mas o menos un 150 hende ku nos a yuda ku e parti ei. Tabatin hende ku no tin identifikashon bálido. Eigenlijk bo mester di un rijbewijs òf un sédula bálido pa nos wak bo number di identifikashon. Pasobra e number di identifikashon aki, ora ku nos bai paga, ta e, SOW ta hasi e pago pa nos, ta e nan ta usa pa match wak ku por si akaso bo no haña sèn kaba na un otro pakete. Diskulpa. E number di identifikashon aki ta hopi importante. E falta di email adres. Nos tin un sistema full automatisá. Ke men bo ta subi e portal, hasi bo petishon full automatisá, bo ta haña mes ora un kontesta bèk den bo email box. Hopi hende no tin email adres. Hopi hende usa email adres kisas di un otro hende òf email adres robes. Ke men e hende no sa tin ora tampoko ku el a hasi petishon si òf no. Pa e motibu ei nos a ripara ku hopi hende kier sa ku nan hasi petishon, pero siendo ku nan a hasi petishon por ta na SOW òf na Mi Negoshi den pasado. Tambe nos ta manda un link, tambe ta algu moderno, hopi hende no sa kon pa traka e link. Ora nos bisa falta informashon den bo petishon, nos ta manda e mail ku e link, bo ta klik, bo ta bai bèk den bo petishon. Esei tambe nos a ripará ku tabata un punto pa hendenan ku tabata difísil i nos tabata tene e echo ku hopi hende a kere ku nan tin ku apliká mas bia. Si ka nos bo no mester apliká mas bia. Kiko ku nan tabata hasi? Como cu e ID ta bisa cu bo no por drenta den sistema pasobra den sistema caba nan ta cambia e number di ID. Duna nos mas trabou bo debe para filtra tur e peticionnan dobbel cu tin den e sistema. Kiba ta diferente cos nos mester a haci pa yuda cu pa e sistema cana vlot cana base di e. Anto e lockdown tambe no a yuda dicon? Pasobra nos no por a lanta un help desk cu hende por a bin cerca nos, nos por a yuda nan scan. Tambe ta tin diferente cos cu Anto a yuda ku e sistema bai diki mas lou. Pero apesar di esei mi ke yama danki na tur mi koleganan, nos ta 25 hende di diferente ministerio ku ta yudando nos, di bap, di HRO, di Justitie, ku a join meño, anto huntu ku meño nos ta ehekutando e pakete aki. Ke mi ta gradesido na nan tur. Ta hopi trabou nan a hasi durante dia i anochi. Anto e portal aki ta bai sera djadumingu awor. Ke men si tin hende ku ainda tabata duda ku nan tin ku apliká, bo tin te ku djadumingu awor. Un minuut promé ku djesos or ku por apliká ainda pa e fondo aki. E siguiente ku nos tine ta esun di krédito. Aki nan e intenshon tabata ta ku nos lo a nos a pidi fondo na Hulanda ku nos por a duna krédito pero lamentablemente esei no a pasa. Anto esei a pone ku nos tres bankonan ku nos tini ku ta Credits, Korpodeko i Opna a uni forsa i nan a ofresé Interesnan rebahá pa enenan por apliká. Nos haña 369 petishon, di kual 97 a keda rechasá, 29 aña fiansa, dus esaki ta representá un montante di 610 mil florin. Akinan tambe nos por anota mes un kos, hopi hende a solisitá keriendo ku ta un sèn ku parnada nan taña di gobièrnu òf por ta mester a pidi NOW, nan a pidi pa fiansa. Verde tambe nos a ripara ku nan falta informashon atministrativo tambe. Ke men e parti atministrativo ketu bai ta keda bin dilanti serka nos empresarionan ku hopi bia nan no ta warda nan dokumentonan ku nan por entrega ora ku mester entrega esaki. Ya. E parti aki tabata e dos asosianan ku mi tin awe ku mi kolega Zulaika ta sigui ku e parti di anochi. Si, por favor. Si. Bon dia na tur miembro di prensa i tambe na pueblo di Kòrsou. Manera inderdat a keda bisá, nos di Ministerio di Ekonomia tin dus diferente di e yudansanan i areglonan finansiero ku nos ta brinda na nos empresanan. Un di nan ta esun ku ta konta pa e empresa ku tin empleado. Dus ken ta esun ku por bini na remarke ta un dunadó di trabou ku un òf mas empleado registrá na SVB. Nos a hasi e distinshon aki pa ta kla eur di ku tur otro empresa ku ta esnan, sea ta direktornan statutario òf ta gewoon un eenmanszaak, tur mester hasi aplikashon eur di na e empresa individual. Mi ta kere esaki ta basta kla kiko e matriha ta para p'e. Ta bon pa bisa promé ku bai riba e luna di aprel ku manera Mariela a splika un tiki e areglo di nou si ta un areglo ku e kompania mester aplika tur luna p'e. Esei ta dor ku e ta mará na kiko ta ta e pèrdida di ganashi di e kompania. Dus e nos bisa yudansa ku ta bini. ta suposo kubri loke ta e pèrdida ku e kompania a hiba di ganashi. Na luna di aprel, e kriterio pa e parti pèrdida di ganashi tabata 20%, sorry, 25%. Signifiká ku e kompania mester entregá su informashon pa nos por a mira ku e loke ta tin na pèrdida ta kom overeen ku e 25%. Pero banda di esei tambe tin dos kriterio mas. Uno ta e kriterio ku e mester ta un kompania dus registrá na SVB, i tambe e otro kriterio ku e mester kai den e lista di sektornan ku a keda aprobá dor di Minister di Ekonomia. Pa luna di aprel total ta 23 sektor, promé ta 20, pero despues un alargamentu, ampliashon di tres sektor mas, dus total a bira 23. I eigenlijk e tres kriterionan aki ta hinká den e sistema di e portal. Dus pa komprondé ku e manera ku nos bisa e toetsing ta sosodé pa ku e NOW, no ta un team, nos bisa manera e un di empresa individual, ta un sistema outomatisá, kaminda e informashon di e kriterionan aki ta hinká den dje. Dus bo kompania, su sektor, manera e ta registrá na Kámara di Komersio, ta den e sistema, ku bo ta registrá riba e nos bisa bestand di SVB den sistema i tambe e kalkulashon ora bo hasi pa ku e pèrdida di ganashi tambe den sistema. Dus depende kiko e kompania hinka, su KVK, su SVB nummer, pero tambe su informashon di kalkulashon, e ora e sistema mes ta bisa bo ku bo ta bin na remarke òf ku bo a keda desaprobá. Ora bo bin na remarke, parti positivo, e ta sigui dus pa e kontrol di SVB i tambe e kontrol di BAP. Nos a haña nos ku kompanianan lógikamente ku a bisa despues ku nan a keda desaprobá ku nan no ta di akuerdo, paso nan si ta kai den e sektor òf kisas nan a yena algu robes. Anto ta tin un komishon si di konseho ku tabata trata tur e petishon aki. Dus ainda bo por haña ku e kompanianan despues di wòrdu revisá den e komishon a pasa over pa e kontrol e ori di SVB i despues BAP. Si ta djis pa komprondé proseso, pasobra awor ora mi splika tambe di luna di mei di kon nos tin un tiki mas tardansa ku e pago, lo komprondé tambe ta unda den e schakel esei a sosodé. Luna di aprel, ku ta e promé luna, nos a haña un total di aplikashon, anto mi ta bisa aplikashon, dus no mesora kompania, pasobra esaki ta pur loke a pasa via di e portal, 1743 petishon a drenta. Di esakinan 1429 dus a pasa positivo den tratamentu. Esei ta signifiká ku nan a sigui bai kontrol di SVB i BAP. I 304 dus via di e portal mes kaba a keda desaprobá, sea pa un di e tres kriterionan, i no ta kompanianan ku kisas a bini ku un obheshon, dus e nan a keda te ku awor aki gewoon desaprobá. Di e 1429 ori, ku a pasa den proseso pa tratamentu na SVB i BAP, bo mira awor aki 91% ku ta 1302, ta esnan ku tabata positivo, ku a haña tur kontrol i te ku awor aki a keda pagá tambe. Di e sobrá ku ta 127, e tabata eigenlijk mas tantu, 171 na promé instansia, ta e kompanianan ku pa un òf otro motibu, tin bia den kuadro di compliance, por ta ku nan sistemátika di pagonan pa ku belasting ainda no ta up to date òf nan tin sierto retraso, nan mester a yega na akuerdo ku BAP over di esei. Anto di e kantidat ei, kada bes nos ta mira un par ta baha, dus ainda tin kompania di e 127 ku nos bisa si nan kosnan ta keda reglá, si bin afspraaknan despues ku BAP over di esei, nan por haña ainda e pago. Nos sa tambe si ku kisas tin kompanianan ku lo no haña e pago, esei ta debí ku por ta e solvabilidat di e kompania ta duidelijk ku e no ta bai sobreviví, i esei tambe ta un kriterio ku a keda usa pa wak si tin sentido pa pòmp nos bisa sèn den e kompania kaminda eigenlijk e kompania ta demostrá kaba ku e no ta bai sigui despues. Anto e mester buska un otro forma e ora ei pa atendé ku e trahadónan. E total di e pago di e luna di aprel ta total 32 mion florin i esaki a representá un kantidat di empleadonan di 19.776 ku a keda yudá te ainda ku e areglo aki. Na luna di mei, ku ta e luna ku nos a kaba di sera, e portal a sera último, i nos a haña total via di e portal un aplikashon di 932. Bo mira ku ta mas abou ku esnan promé, mi tin ku indiká Ku tur e kompanianan ku den promé instansha den aprel a keda aprobá, dus e 1302 entretantu, nan tur tambe a haña un URL link pa nan por apliká nan petishon di mei. Dus no ta asina ku nan mester yena tur kos di nobo, nan a drenta via di e URL link, anto loke nan mester adaptá ta solamente nan porsentahe e ora di pérdida di ganashi, pasobra na luna di mei el a bira 40 en bes di 25. E filosofia ta ku nos a habri, anto ku eigenlijk e ekonomia lokal a kuminsá drai, pues e ora e kompanianan lo por a kuminsá traha mas ganashi kaba. Pero nan ta un kompensashon te ku 60%. Di e total di 932, nos tin 901 ku ya dor di sistema a pasa dor positivo i nos tin 31 ku a keda desaprobá. Mester realisá ku tin kompania nobo tambe bin serka. Dus no ta esnan di aprel so, pero nos tin un kantidat di kompania nobo ku a apliká pa mei. E pagonan awor aki ta tumando lugá, ma nos ta informá, nos tin retraso, nos a kuminsá ku pagonan den e siman aki, te ainda nos tin 167 di kompanianan ku lo a risibí pago kaba, mi sa ku awe i mañan tambe mas pago ta sali, lo e ta kai den e kantidat di 552 kompania ku ta den prosesamentu, dus nan ta rekiriendo awor aki análisis di BAP, mas tantu pa wak vooral e 40% di omzetverlies pa komprobá esaki. Un kos mas ku a bini serka na luna di mei, di ku tambe ta bon pa menshoná, ta ku e trahadónan tambe mester entregá 20% di nan banda riba e parti di nan pago, anto esei tambe ta algu ku ahorita wak den ki forma esei a tuma lugá. Tin un kòntròl un tiki èkstra e riba e parti ei. Na luna di mei, e doño di trabou mester gewoon vink so den sistema ku esei a tuma lugá. Lógikamente, el a yega na afspraken sí ku su trahadó, pero lo mira na luna di yüni sí ku nos tambe eksigí pa tin un komprobante tambe di esei. Mester bisa parti aki ta echt un eksigensia ku a bini despues di Hulanda, kaminda kier echt mira por eskrito ku e parti di e trahadónan tambe ta keda ehersé e entrega, plus p'esei nos a añadí na luna di mei aserka. Anto nos falta un kantidat, òf tin un kantidat awor aki di 121, ku den e proseso di kòntròl di BAP ta riba negativo, pero manera bisa, negativo ta nifiká ku ainda dus BAP ta papiando ku nan i esei por nifiká ku nan ta yega na areglo, nan ta traha afspraaknan nobo over di whatever ta e issue ku tin, pa alsnog tambe nan por wòrdu aprobá. E ta bon pa bisa esei, pasobra nos ta dunando e sifranan aki, pero as we speak, di mes tin mas kompania hasta di aprel, tambe ainda ta keda aprobá, dus nos ta keda adaptá e sifranan segun esei ta kana. Luna di mei nos tin berdat un retraso, eigenlijk ta sinta e hecho ku sowieso nos a kuminsá ku e aplikashon 6 dia mas lat, ku nos a kuminsá den aprel. Un parti hopi importante di esaki, ta e hecho sowieso ku nos mester wak riba e konfirmashon di e di dos tranche di Hulanda, pero mas ainda ta e parti tékniko ku nos a añadí e nos bisa werknemerslijst den e sistema di e portal. Manera bo sa komo tur kos ta outomatisá, dus básikamente tur loke bo hinka den e sistema awor ta wòrdu lesá dor di e sistema di SVB pa e por hasi kalkulashon di pagonan. Loke nos a ripará na aprel ta tin hopi diskrepansia entre e kantidat di trahadónan ku e kompania ta tin òf ta bisa ku mester haña sèn, pero e kantidat di trahadónan ku tin registrá na SVB. Dus e pagonan no a nos bisa sluit bon aan riba otro, ta tin hopi keho, m'a haña tiki sèn òf pa ken m'a haña sèn precies. Anto pa nos por solushoná esei, nos a hinka e ori den e portal mes di luna di mei, un lista di trahadónan ku e doño di trabou por yena kada un veld ken tur ta su trahadó, ki tipo di kontrato nan tin òf dienstverband, kita nan loonsom. Anto esei lo wòrdu usá komo un mutatie, dus loke eigenlijk e doño di trabou tin kasi tur luna na SVB, ku ta informá kambionan di su personal, esei a wòrdu konsiderá komo un mutatie di 30 di aprel último. Anto esei nos a usa awor aki pa nos bisa pagonan di mei por bai mas mihó, pasobra lo paga a base di e lista aki ku ta e hendenan ku e doño di trabou a indiká duidelijk ku e tin den servisio. Pero un parti tékniko a nifiká sí ku ora mester a traspasá e informashon e bestandnan no a sluit bon riba otro, vooral dor ku bo ta tin hende a yena kos robes tambe, pero el a tuma un tiki mas tempu pa nos a nos bisa drecha e parti tékniko ei pa e nos bisa bestand di e portal keda lesá dor di SVB su bestand. Anto asina hasi e berekeningen. Dus esei ta eigenlijk e eksplikashon pa kiko a tarda un tiki mas tantu, juist pa nos por hasié mas mihó sí, anto evitá despues di di pago ku tin hopi kontratiempo manera den luna di aprel. Nos ta spera esei lo ta e kaso tambe, paso despues ora bo haña e trahadónan tambe aserká SOW ku pregunta over di m'a haña sèn òf mi tambe haña pago, e informashon ta mas nos bisa akuraat, e ta mas duidelijk e ora i bera ken a wòrdu pagá, anto SOW por duna e informashon aki tambe na e e empleadonan, loke tabata un diskrepansha den e luna di aprel. Loke nos a hasi pasobra en prinsipio nos tin e sèn kaba di e di dos tranche ku ta kubri te fin di luna di yüni. Nos a bisa laga nos habri e portal e ora i mas trempan, dus e portal pa luna di yüni lo habri otro siman djaluna. Nos lo alargá si e periodo, dus laga e konta pa un siman, dus ta sera djadumingu e ora ei. Pa diesdos or di anochi, no mori, no, seis or di atardi, disculpa, y e intencion ta e ori pa dor cu diferente pagonan ta bay sosode awor aki, e ori pa e doño di trabou tin espacio logicamente pa ora e haya e pago, cumpli cu su aangiftenan, e parti di ZOV, ZVOV y tambe parti di OB. Ya e ora e por pone eseinan tambe komo prueba e ora den su aplikashon di luna di yüni. Nos ta bai monitor kon esaki ta kana. Nos ta hasiendo tur nos máksimo pa e pagonan tur sosodé hopi lié di awor aki pa e otro siman. Ya e no ta bira un punto di diskushon òf un punto di atenshon aweró pa e kompanianan. Segun mi esei. Sí, e criterio mi ta kere ta bon pa bisa cu nos a mantene e mesun puntonan di salida pa cu luna di di mei. Nos no a adapta pa loke ta trata e percentahe di omzetverlies, dus e perdida di entrada of di ganashi, e ta keda minimo 40%. E mesun condicionnan ta keda, pues cu e empleado tin cu entrega e 20% pa e por haña 80% total. Anto loke a bin a seca si ta ku nos ta pidi pa tòg tin un kombenio por eskrito ku e doño di trabou por upload den e sistema di e areglo ku el a yega ku e trahadónan. Dus e por gewoon hasiel nos bisa un formulario kaminda e ta gewoon pone tur e nòmbernan di e trahadónan, anto e ta bisa ki forma el a apliká pa hasi e levering, anto nan tur ta firma, anto esei ta un prueba ku lo e por upload e ora den e sistema na luna di yüni. Esei eigenlijk ta algu ku nos a verwagt ku lo a sosodé den mei, pero e no ta tin mester di upload e prueba, pero awor den luna di yüni sí. Anto pa loke ta trata e lista di trahadónan, manera nos a hasi na luna di mei, nos a kue final di aprel komo e fecha pa e mutatsi, awor aki nos ta kue final di mei, e ora ei ku e doño di trabou ta yena ken ta tur su trahadónan ku e tin, Atrobe mes informashon di nan loonsom esei ta pa djis nos verifiká ku el a keda meskos òf si a bini kambio den e konstelashon di su trahadónan. Sí, manera mi a menshoná, e portal di luna di yüni lo habri djaluna awor seis or di atardi, anto ta sera djadumingu 21 di yüni seis or di atardi tambe. Sí, esei ta informashon pa loke ta trata e fondo di areglo pa ku now, NOW. Danki, danki señora Zulaika Mok. Y mientras señora Mok ta cambia lugar cu señor Steven Martina, Minister di Desaroyo Economico, nos ta pasa palabra e ora ey pa señora Zita Jesus Leito, kende ta Minister di Trafico, Transporte y Planificacion Urbano. Señora Minister, por favor. Aha, bon tardi tambe. Nos ta kontentu ku awe nos por bin bèk pa ku un update riba e asuntu di habrimentu di frontera. Nos a anunsiá djaluna último, dia ocho di yüni, ku nos ta bin hasi tur loke ta na nos alkanse pa habri frontera pa Boneiru, Saba i Sint Eustatius, Aruba i Sint Maarten i despues pa algun pais di West Europa, manera Hulanda, Bèlgika i Alemania. Di mes, un desishon asina, despues di tur e trabounan ku nos a hasi pa tene nos pais safe, tin ku papia ku diferente organisashon, chèk e islanan tambe, i awe nos a anunsiá ku entrante mañan, 12 di yüni 2020, tur buelo i biahe marítimo, ida i buelta, pa Boneiru, Sint Eustatius, Saba, tambe por kuminsá atrobe. Si tin pasahero ku ta bin di un di e islanan aki i si 14 dia anterior nan tabata na un otro pais, nan tin ku deklará esaki, di mes nan lo tur pasahero lo haña un lista pa esaki i Kòrsou ta determiná e ora ei si ta un pais di riesgo haltu òf nò e pasahero aki a bai. Pero en general. E pasaheronan ku ta bini di e islanan bes nos ta para habrí pa nan por drenta. Pasaheronan ku ta bini di e islanan aki tambe no mester bai den karantena. Dus e parti aki ta un parti ku fecha luna kaba señor Gerstenbluth a splika tambe pa loke ta trata e riesgonan ku tin pa e islanan aki e riesgo ta hopi abou te ainda anto nos a disidí pa hasi esakinan sin karantena. Tambe nos pasaheronan ku ta bai e islanan aki tambe nan tampoko mester bai den karantena. E Entrante djaluna awor, dia diesinku di yüni, tur buelo di biahe. Yüni 2020, tur buelo i biahe marítimo ida i buelta tambe pa Aruba i Sint Maarten por kuminsá atrobe tambe. Naturalmente manera nos a bisa caba, awor aki ni Sint Maarten ni Aruba no ta habri pa buelonan for di Merca cu nos ta considera un pais di riesgo halto. Dus, n'e momento cu esey sosode cu e islanan aki nos lo tin cu reevalua e decision. Pero pa awor aki, dia diesinku ta cuminsa tambe cu e buelonan di Sint Maarten y Aruba. Di mes ora nos ta papia di pasaheronan pa i for di Boneiru, Sint Eustatius, Saba, Aruba, Sint Maarten aki ratu, ta trata aki di tantu residente komo turistanan òf no residente. Di mes nos ta keda hasi tur loke ta nos alkanse pa di mes pa mas lie posibel tambe Pa promé di yüli nos habri pa West Europa manera Hulanda, Bèlgika i Alemania. Pero esei, manera nos a mira akinan tambe, bo ta mira ku e dos proménan ta konfirmá. Promé di yüli nos ta bai sigui pa traha pa nos por yega na e fecha ei tambe, pa asina e hopi hendenan ku ta pará kla i tin espektativa haltu pa yega Kòrsou, ku nan lo por haña e bon notisia ei tambe. Mi ta kere lag'é te akinan. Danki señora Minister I nos ta bai habri awor e microfono pa e ronda di pregunta. Dos pregunta pa cada hende den e prome ronda. Naturalmente bo por haci off topic questions, pero nos ta agradeci si den e prome ronda aki lo bo por elabora riba e preguntanan relaciona cu e topiconan cu a worde presenta awor aki. Mi ta bai cuminsa primeramente cu señor Erwin Rafaela. Señor Rafaela, por favor. Bon, di mi parti bon dia. Mi ta kuminsá ku un pregunta ku no ta bai dirèkt akinan riba riba e lokual bin padilanti, pero tòg di hopi importansia i mi ta kere ku mi ta hasié na señor Martina. E kaso di ACU. ACU ta un organisashon ku ta netamente di pueblo, un organisashon ku a zona e dianan aki un tiki den un spotlight ku ya por trese algun preokupashon. Mi ta kere ku gobièrnu tambe ta sigui al tanto eksaktamente ki ta pasa den ACU. I den e situashon aktual ta ene ku mi por puntra ta señor Martina, kon gobièrnu te asina leu a analisá situashon di ACU i ki ta e reakshon ku gobièrnu tin awor aki despues ku lokual nan ku a bin padilanti den publisidat ultimamente? Rafaela, señor Minister. Sí, lokual nos por bisa di e kaso di ACU, naturalmente nos ta lamentá ku un instituto finansiero ta yega na un punto kaminda Banko Sentral mester intervení. Nos ta lamentá esei pasobra tòg e ta indiká ku tabata tin sierto desaroyonan den kuadro di governance i maneho ku no tabata manera mester ta. Kimente nos ta lamentá esei. Al mismo tiempo nos a tuma nota tambe ku no tin problema di Likides i di kapital, ke men di eseinan aparentemente ta bon preservá. I nos ta spera naturalmente ku e intervenshon di Banko Sentral ku lo yega na diferente solushonnan dentro di ACU, di tal forma ku rápidamente ACU por rekobrá su, ban bisa su outonomia pa e por sigui komo instituto pará firme riba su kurpa. ACU, un instituto ku e finnan di kooperativismo ta sumamente importante. Nos ta kere ku e tipo di institutonan aki mester netamente pa promové nos ekonomia sosial. Anto nos ta spera ku ban bisa dor di e intervenshon aki ACU ta bai riba e kaminda ban bisa korekto atrobe i lo resolvé tur e diferente problemanan ku a wòrdu konstatá. Siguiente pregunta, señor Rafaela. Un otro pregunta ku mi ta hasi ta, bon eigenlijk mi no ta bai riba tur e splikashonnan ku a bin padilanti, mi tin tur rèspèt pa esei i mi no ta mi ta kibra kabes kuné nos ta wak kon e kosnan ta sigui kana. Ami mi preokupashon mayor ta ku mi ta haña ku na Kòrsou nos mester kuminsá dediká hopi interno tambe na desaroyá lokual ku nos tin. Hopi bia bo ta tende nan ta konsentrá enormemente riba invershonista. Den situashon aktual mi ta komprendé ku tin un lucha pa esnan eksistente, organisashonnan eksistente tene kabes riba awa. Mi ta konsiente di esei. Pero ta ser bisá ku netamente den e situashon aktual bo por bo por hasi kosnan ku tabata ku no tabata bai na satisfakshon. Mi ta hopi interesá pa tende di minister Kon nos ta ban hasi den futuro pa nos tin mas hendenan djaki nan mes ku tin un partisipashon mas mas klave den desaroyo di Kòrsou, haña sosten pa organisashonnan finansiero den bario òf den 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 kalke sea den kualke sea, pero mas lokal. Pasobra mi a kustumbrá sa tan di tende di invershonista, invershonista, mi ta kontra, Pero a yega e momento tòg ku nos tin ku wak rondó di nos aki kiko nos ta ban hasi ku nos hendenan mes. Señor Minister, ke reakshoná riba esaki? Sí, mi ke reakshoná riba esaki i mi ta wak den direkshon di mi direktor tambe pa e añadí. Ta asina ku nos tin un maneho pa empresa chikitu i mediano. Dentro di e maneho ei ta wòrdu spliká diferente akshonnan ku mester tuma pa nos stimulá nos empresanan chikitu i mediano. Un di e partinan esensial i importante ta e parti di finansiamentu. Enanan bo por bai bèk na Korpodeko ku tin programasnan di finansiamentu netamente pa e empresa chikitu i mediano. Tambe Kòrsou a konosé por ehèmpel Qredits, un instituto finansiero nobo ku tin finansiamentu pa netamente e empresa chikitu i mas ku un punto tantu miyon kaba na krédito. Pero aparte di finansiamentu bo mester por akompañá e e empresa chikitu tambe. Anto esei bo ta hasi atrabes di diferente training, atrabes di siña kontra business plan, atrabes di akompañamentu den diferente área, por ehèmpel e arte finansiero, e parti di budgetering, e parti di HR. Anto asina ei nos tin diferente programas netamente dediká na e sektor aki, juist pa stimulá e sektor aki. I akinan mi ta kere señor Olaria por duna un poko mas informashon riba e diferente programasnan ku n'e momentunan aki ta kanando. Danki, minister. Si, di parti di medio mi por bisa ku nos tin un departamento virtual, virtual, ku yama Mi Negoshi. Anto kiko ta? E ta koleganan di medio mes, di tres departamento, kual ta esun empresarial, esun di mi kolega e parti di inovashon, pero tambe e parti di eksportashon. Nos tres ta traha huntu, huntu ku algun partner tambe ku ta forma e plataforma di Mi Negoshi. Den e plataforma ei bo tin un Kámara di Komèrsio, bo tin un Citi, bo tin Korpodeko, Credits, Opna, bo tin bap tambe, dikon bap? Pasobra bap tambe ta yuda empresario sèt òp su atministrashon. I nos tambe tin Fundashon Marshe, komo ku Fundashon Marshe e na e hende por bai fásilmente bende algu si e ke tèst su produkto. I nos tin EU Desk ku ta e departamento ku ta buska fondonan den e Union Europeo. Kiko nos a hasi pareu ku e periodo di Covid aki ku eigenlijk a aselerá e trabounan di mi negoshi, pasobra nos a tin hopi planes traha, anto nos ta bezig eigenlijk ku mi negoshi dor di yuda e empresarionan. Nan por haña awor ki ocho ora gratis di coaching, nan por a bisa esei dia ku nan apliká via mi negoshi, kiko nan mes a sinti falta di dje. Nos a bisa nan, ok, bo ta haña ocho ora gratis, si despues bo ke sigui si ku e coach, si nan mes no por paga. Tambe nos a bai diseñá diferente trainingnan, so tin bia tin ora e hende no ta bon den un sierto abilidat ku ta stroba su negoshi di bai mas mihó dilanti. Ke manera nan ki mes a bisa kiko nan ta sinti falta di dje, Aktualmente awor aki nos a match mayoria kompania kaba, nos ta hañando lamentablemente si e reakshon ku mi a ni sen dikon mi ta haña coaching. Anto mi ta bisa pero señora ta bo mes a pidi bo ke coaching ke mi tiene a komprende tòg e kos robes, pero e dia ta ku no tur bia e sen so, tin bia ku treshen doshen forin. Bo mester pa sigui bo negoshi pero e guia ta importante. Esei nos a nota tambe awor aki ku e fondo di sosten di pa empresario individual nos a nota ègt ku hopi hende mester di guia. Esei ta un kos ku nos a nota ku tur e petishonnan ku a drenta. Señora Olaria, Señora Fela, bo ta tin un pregunta mas sobre Un pregunta mas. Eigenlijk mi ta mi ta ripití un pregunta ku ta biniendo dilanti tur dia aki. Señor Martina, kon trankil bo ta ku habrimentu di frontera? Mi sa ku mi sa ku ekonomia nos mester hasi algu kuné pasobra tin konsekuensia, por tin konsekuensia etcetera. Pero kon komo komo minister, kon bo ta sinti bo bo e situashon aki? Danki, señor Ferreira. Señor Minister. Sí, komo minister mi ta sinti mi hopi hopi trankilo den e sentido ku nos a bisa nos ke un turismo responsabel. Awor kiko ta kiko ta nifiká responsabel? Responsabel den e Covid 19 ta nifiká ku nos mester stèns riba e advis di ekspertonan den e tereno di salubridat públiko. Anto den e kuadro aki RIVM, Rijksinstituut voor Volksgezondheid en Milieu, ke men di e instituto riba tereno di salubridat ku ta traha pa e kuater paisnan den Reino, nan a base di análisisnan pero tambe modelonan sientífiko ta duna bo un bista di e Covid den e diferente paisnan. Nan a yega na e konklushon e manera kon Covid a desaroyá ku e ta un riesgo akseptabel tolerabel. Ke men di nan a duna di konosé un dado momentu ku bo por permití ban bisa biahenan entre e kuater paisnan di Reino sin ku esaki ta afektá un brote di Covid. Anto e tim lokal a kue e e advis aki, e tim akompañá òf liderá dor di señor dòkter Isi Gertsenbloed, i a kue e advis aki i krea un prosedura rònt di dje pa di un forma mas responsabel posibel nos por aseptá turismo. Anto esei ta konsistí tambe di sierto tèstnan ku mester hasi, sea promé ku bo subi avion òf sea ku bo yega kinanan, ta trahando riba e proseduranan aki ku atrobe ta minimalisá e chèns ku un hende ta drenta ku covid. Awor aki e índise ta un den 10,000 i na momento ku e tèstnan ta wòrdu hasi promé ku bo subi avion na Hulanda, E índise ei ta baha aun mas. Si un hende bini tòg ku covid akinanan, akinanan tambe tin un prosedura di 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 higiena, di social distancing, pero si tòg resultá ku tin kontagiamentu, anto rei na Kòrsou nos tin den momentunan aki e infrastruktura pa por atendé ku kualker kualker Grupo ku ta wòrdu afektá. Si ta asina ku ta wòrdu afektá i e sifrasnan ta bira algu ku no ta kontrolabel òf nos ta haña ku ta muchu, anto rei bo ta bin ku sierto medidanan, por ehèmpel ku bo ta stòp i sera bo fronteranan atrobe. Ke men di dikon mi ta trankil? Pasobra nos ta traha a base di advisnan di institutonan renombrá, basá riba modelonan sientífiko ku ekspertonan ta duna nos. Lokalmente nos ta krea e proseduranan nesesario i nos ta ban tèst awor aki e promé, por ehèmpel si nos papia di Hulanda, e promé 10,000. Si e resultá bon, nos por sigui padilanti i wak kon ta sigui. Si resultá no bon, anto rei nos por intervení mesora i tuma pasonan nesesario. Danki, señor Minister. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa Joanne da Costa Gomez. Joanne. Aha, bon tardi. Ta skucha mi? Sí? Oké. Ami ke bai bek riba e nou regeling. Minister, bon tardi. For di e sifranan ku boso a presentá, aprel a, si bo wak e montante te awor aki pagá tabata mas o ménos 35 punto algu mion, bo konta tur huntu. E sosten ku nos a haña for di Hulanda pa luna di aprel tabata 42 mion. Loke nos a haña inisial tambe pa mitar luna di mei tabata 21 mion. Si bo kue full luna di mei e ora ei tambe bo basa riba un 42 mion. E ora ei un hende simpel ku a mira i a skucha e sifranan por konkluí ku loke nos a risibí di sosten di Hulanda na mion kaba for di e promé tranche so ya kaba ta mas di loke nos a saka na sosten. komo tal. Esaki ta kuadra òf no? Anto si tin un diskrepansha den esaki, kiko ta hasi ku e sèn ku a sobra di e sosten di likides pa aprel i mei i e ora ei tambe konsekuentemente pa loke tin ku bini? Danki Joanne, mi ta kere ku su mas apropiá señor minister ta Sí, señora claro señora. Sí. Zulaika. Aha, danki. Sí, danki pa e pregunta. Bèrdat, for di análisis por mira e promé nos bisa tranche ku nos haña na luna di aprel ku lo mester kubri aprel i mitar di mei ta 38 mion, dus di e 42 mion 38 ta e montante pa e NOW. Di esei bo por bisa inderdat awor aki nos tin un 32 i Algu mas kalkulá ku a paga, pero ainda nos no a kaba, paso tin e parti di direktornan statutario ku no a haña sèn ainda, ku mester hasi e berekening dor di SVB, dus nos ta bezig ku e informashonnan di bab pa nos por rekalkulá e parti ei, mester ta direktornan si tur ku tabata registrá na SVB dje sinku di yüni 2019. Dus nan tambe por bini a remarke, anto e kalkulashon ei tin ku tuma lugá ainda. I manera mi a menshoná, den luna di aprel tambe nos a tin e diskrepansha di e kantidat di tradónan, foral e enter e diskushon di nul uur kontrakten, tradónan ku sí tabata registrá òf no aserka e doñonan di trabou, ku na promé instansha no a wòrdu meegenomen den e now, paso a pensa ku nan lo haña sèn via di SOAW. Pero despues a blei ku tòg ta tin diskrepansha den esei, anto nos a bisa, oké, laga nos wak kiko e doño di trabounan ta geef aan ku sí tabata e tradónan ku nan ta tin na servisio, Anto pa tòg nos hasi e kalkulashonnan di nobo i duna nan e verschil, vooral si ta kantidatnan grandi. Dus eseinan ainda tambe tin ku wòrdu pagá for di e montante ku nos a risibí inishal. E di dos montante klaramente bèrdat ta un montante mas amplio ku ta e 63 mion. Esaki bo por indiká bèrdat ku for di e sifranan di mei ku ta indiká ku nos tin ongeveer un 15 mion, pero nos no a pone tur e sobrá Kompanianan ku ainda nos tin ku kaba di revisá ta indiká ku nos lo tin hopi espasio tambe pa luna di yüni. Lógikamente nos ta spera ku luna di yüni sufisiente kompanianan lo hasi aplikashon. Mi ta kere e ta tin un tiki di aber ku e echo di e parti di entrega di trahadó, pero tambe nos a haña di sierto kompanianan bisa ku nan a kumsa operá, nan no ta ta yega na e mínimo di e 40% mas. Ku a pone ku e kantidat ta bira ménos, pero nos ta bai stimulá sigur pa den luna di yüni nan hasi uso di e montante ku tin disponibel. Esei no ta nifiká bèrdat ku nos lo logra usa tur, nos a kuminsá konstatá esei, pero nos sa ku pa ku e di tres tranche tin un komishon eigenlijk kaba instituí pa traha riba loke ta bira e herstelplan. Nos ta bisa dor ku ta fiansa Mihó bo usa e sèn mas mihó posibel pa esnan ku tin mester i loke sobra. Lógikamente nos lo ke hasi un proposishon e ora ei pa medio di e di tres transha na Hulanda pa wak ku esei por wòrdu usá pa por finansiá loke mester bira nos herstelplan. Ministerio di Ekonomia a hasi un investigashon bou di e grupo di kompanianan pa ku e situashon di covid. Kon nan mes ta premirá ki dia nan lo bai lanta, kiko ta loke nan mester eigenlijk pa nan por bai funshoná despues di e tres luna. I nos a haña diferente informashon per sektor kiko ta e loke nan tin mester. I mi ta kere un plan pa, anto mi ta kere minister tambe a bin ta bisa esei diferente bia. Awor ki e tres luna nos a enfoká pa yuda pasobra bo mester tene kabes riba riba awa. Pero bo ke juist pa nan bai lanta bèk riba pia. Bo ke bai invertí i yuda e kompania pa nan digitalisá pero tambe pa bin ku konseptonan di business nobo pa nan por bai eigenlijk den un otro área ku ta lo strategia di eksportashon pasobra nos ta mira ku nos ekonomia lokal no ta sufisiente pa nos por bai kome for di dje. Dus tur eseinan ta strategianan ku nos ta poniendo en place anto nos lo ke mara nan sigur na un plan di rekuperashon nobo. I tur fondo ku por sobra for di e yudansa awor aki sigur nos lo ke neem nan mee pa esei. E por ta nifiká ku lo por alargá tambe e periodo gewoon di yudansa komo parti di e rekuperashon, pero esei tin un otro grupo ta trahando riba dje, dus mi no por duna detaye di kiko lo bira e kontenido, pero e intenshon ta pa bo hasi un kombinashon si. Sigui yuda pa e kompanianan por tene e hendenan na trabou, pero di otro banda invertí i yuda e kompanianan netamente pa nan por lanta riba pia i bai eigenlijk mee ku e, nos bisa, ekonomia nobo ku nos ta aden. Mi kolega tambe a duna un punto hopi importante, e parti coaching, pasobra nos ta mira ku esei tambe ta algu ku ta nesesario pa nos por eigenlijk bai tene e kompanianan un tiki na man i yuda nan bai krusa, nos bisa, e proseso ei, yuda nan bai mee ku nos den nos strategia pa nan por yega na un nivel ku bèrdat nos por bai hisa loke ta nos nos bisa eksportashon na Kòrsou. Dus esei un tiki ta e ideanan, anto e fondonan nos lo ke proponé pa usa nan pa esei. Danki, señora Mo. Joanne, bo siguiente pregunta. Sí, un ratu pa elaborá riba esaki, anto pone un tiki den relashon di loke ta sosodiendo awe tambe. Ku ta papia laga nos bisa si bo sum up aprel, mei, anto tambe loke ta trata yüni, ku ta yega na algu ku ta sobra, ku tin e proposishon, bosan ke proponé, pasobra en Hulanda mester bisa ta oké pa hasiel pa un herstelplan etcetera. Di un banda bo tin na e 63 mion ku tin ku bin ainda, kondishonnan mará, Entre nan un 12,5% ku awor aki bo tin ámtenarnan na granèl sintá na SDK ta ekspresá nan posishon pa ku esaki ku lo tin ku bai entregá. Awor, si e loke a pone riba mesa tabata nos ta ban pone ku boso mester entregá 12,5% pa por yega na e 63 mion ei pa yuda finansiá sektor privá, pero awor aki tòg ta mustra ku ta bai tin espasio. Si bo mira aprel i mei ya kaba e kantidat di petishon di 1900 pa 900, dus kasi 1000 petishon ménos si mi a mir'é le bon. Dus ya kaba bo por antisipá ku loke bo mester ta ménos. Dus e ora ei, mi sa mi ta wak direkshon di minister, e ta na su lugá e ora ei ainda pa mantené den e totalidat aki bai mara tur e kondishonnan ki pidi e esfuerso ei di e e ámtenarnan etcetera si al final awoki ya ta trahando riba un proposishon pa usa e sèn pa un plan ku ta bai riba djis yuda hende mantené kupo di trabou den sektor privá? Kon por splika esaki? Señor Minister. Bon, mi splikashon lo ta lo siguiente, mi ta kere bo tin ki kita e dos kosnan ei fe otro. Ya. Bo tin un gobièrnu ku pa tres, kuater aña kaba tin un défisit. Esei ta nifiká ku gobièrnu su gastunan ta muchu mas haltu ku su entradanan. Anto ta p'esei bo tin ki yega na redukshon di gastu. Ya. Dus esei ta un punto ku bo tin ku wak. Anto awor den e asuntu di Covid el a bira muchu mas, ban bisa, pèrtá, el a primi muchu mas pasobra den e periodo di Covid gobièrnu tin muchu ménos entrada i muchu mas gastu, entre otro gastunan pa e fondo di sosten. Dus ta p'esei bo Mi no ta kere ta bon pa bo bisa e sèn ku nos a fia a sobra, anto dor ku e sèn a sobra ta p'esei un tin no di entregá e 12,5%. Mi ta kere nos mester separá eseinan. Punto ta e bahada di 12,5% tin di haber ku bo entradanan di gobièrnu a kai atras i bo gastunan ta muchu mas, anto p'esei bo tin un défisit, anto e défisit ei ta lokual bo ke resolvé, anto bo no ta resolvé e défisit dor di sèn ku bo ta fia anto tapa e défisit. Ta p'esei nos mester separá e dos kosnan for e otro. Danki señor Minister. Johan. Sí, un ratu djis pa ke men pa komprondé e esensia. E 12,5% ta un kondishon pa un fiansa, un sosten di likides ku a pidi Hulanda pa finansiá, entre otro, supsidio di suèldu. Esei ta un gegeven. Awor ki ta kaba di kontestá ku nos ta mira ku ta bai sobra sèn. Ku otro palabra, no ta ful lokual ku bo a pidi Hulanda pa bo finansiá ke men duna komo supsidio di suèldu ta bai destiná na esei, pero ku boso ke hasi otro petishon. Ke men minister ta bisa si separá e kosnan for di otro, pero no ta kontestando e esensia di e e pregunta. Tin un valides ainda pa sigui riba e kondishon si ta bai huza esèn pa algu otro for di kual lokual a poné riba dje? Bon, mi kier sa mi tin ku bai ripití mi kontesto e ora ei. Ta mesun mesun kontesto lo mi tin ku duna bo, pero lo mi añadí esaki aserka. E sènnan ku nos a fia i e di tres trans ta mará na hervorming, ke mende e ta muchu mas amplio ku lokual bo ta trese dilanti. Ta p'esei mi ta bisa bo tin ke separá e dos kosnan. E sènnan ku a bin tabata kosnan agudo i kada tranche tabata bin ku sierto kondishonnan, anto bo tin ke wak esei den e pakete total. Ke mende e di tres tranche ku ta bini bo tin ke wak den e pakete di e kondishonnan ku a wòrdu pone awor aki tambe. Anto den un dje kondishonnan ku a wòrdu poné ta diferente hervormingennan. Anto un dje hervormingennan ta e hervorming di bestuursapparaat. Kaminda ta wòrdu bisá ku bo tin ku bai hasi bo bestuursapparaat mas efisiente i hasi su gastunan muchu mas di akuerdo ku e entradanan di e gobièrnu. Ke mende ta p'esei Atrobe, mi no ta kere ta korekto pa bo bisa dor ku mi no a usa tur e sèn di sosten, ta p'esei, por ehèmpel, mi no tin no di bin ku e medida di 12,5%. Mi ta kere e medida di 12,5% bo tin ku wak den un pakete muchu mas amplio. ku ta relashoná tambe ku e, ban bisa, eksigensianan di sierto hervormingennan ku nos mester hasi den pais. Danki, señor. Disculpa mi djis un rato. Pasobra minister ta papia di hervorming den cuerpo gubernamental, pero e 12.5% ta un medida temporal. No tabata un hervorming, e hervorming ta e nullijn, e hervorming ta vervroegd uittreden, cambia, ke men hasi mas eficiente aparato. E 12.5 ta temporalmente bosnan entrega algo di boso salario pa asina nos mustra solidaridad ku e sektor privá, ku nos tin ku ban fia plaka pa nos yuda e hendenan aki mantené nan kupo di trabou. Òf nò? Bon, mi ta kere nos a kai den mesun ripitishon atrobe, anto lokual mi ke bisa tambe ta laga nos laga nos yega na final, pasobra señora a indiká diferente gruponan ku n'e momentunan aki nan ta hasi e kalkulonan pa nan haña sosten. Ke mende mi ta kere ta un poko poko prematura na e momentunan aki pa bisa ku ta sobra sèn i kuantu sèn ta sobra. Laga nos laga e areglo kanda su kaminda i laga e grupo ku na e momentunan aki no haña pagá niun momento ainda, ku ta e grupo di direktornan ku ta un grupo basta grandi, laga nos kaba ku tur e partinan ei promé ku ya kaba nos ta kuminsá bisa ku no tin no di hasi entrega. Danki, señor Minister. Siguiente pregunta, señor Sulvaran. Sí, mi pregunta ta na señor Minister. Señor Minister, mi por a comprende awe cu pa bin na remarke pa e 20% of laga nos bisa pa bo yega na e nou, anto bo tin cu bay negosha of laga bo empleadonan firma cu nan ta di acuerdo pa bo paga nan 80%. Awe den Stadion Ergilio Hato bo tin por lo menos 2000 miembro di sindicatonan cu no ta bay aproba e 12.5% cu nan kin. Pasobra nan opcion ta uno, no entrega nada, dos, sigui negosha. Ke men nan no ta bay entrega awe. Con bosnan gobierno ta kere cu sector priva tin cu keda entrega? Anto e sector publico no ta bay entrega e 12%, ongeacht si haña e 63%, 63 miyon of no. Bosan ta creando un conflicto entre sector priva y sector publico inconscientemente. Mi pregunta ta, señor Figueroa Dispensa, di con ta sigui forsa sector priva di entrega, di con no ta forsa sector publico di entrega e 2.5%, anto e pais ta riba e nivel cu nos mester bay? Bon, mi ta kere laga nos no anticipá riba e resultadonan. Dos choice tin, no, no tin mas. E prome choice, bon, bo nos a riba e papel di vota awe, ta no entrega nada, ke men no entrega, anto dos, sigui negosha, ke men di awe nan no ta bay entrega. Si. Dus toch mi ta bisa laga nos no anticipá. Nos ta comprende e posicion di sindicatonan, anto dia 5 nos como gobierno mester entrega un relato di kico nos a logra, anto mi ta kere laga dia 5 yega, anto nos por bisa en berdad si ta bay corta e 2.5% si of no. Awe ta bira cla kico e posicion di sindicatonan ta, basa riba e posicion ei Raad van Ministers lo bay back, anto basa riba esey nos por contesta bo pregunta mucho mas miyon. Ta p'esey mi ta bisa kisas awor ta un poco prematura, pero prome cu dia 5 nos lo tin un posicion hopi bon cla con atende e caso aki. No, mi ke aclara, si mi sa cu señora Mok ta un tremendo pilar den bo departamento, no ta un critica asina, no, ta gewoon un pregunta. E di dos pregunta, kico ta bay pasa na juli? Knops ta papia di un instituto financiero, mi sa cu no ta bo cartera, pero kico ta bay pasa cu sosten di nos economia despues di final di juni? Te na momentonan aki Hulanda no a informa kico ta bay pasa, ke men di nos no sa. Si ta asina cu nos mes tin cierto pensamentonan, anto e pensamentonan cu nos tin ta cu anto esey no ta conta pa Corsou so, pero cualkier pais den mundo, ora bo pasa door di un crisis, locual bo mester ta un fondo di reconstruccion. Ke men un Economic Stimulus Funds, un fondo basa riba cual bo por reconstrui bo economia den pais. Anto e fondo ei mester tin cierto caracteristicanan, ke men di nos tambe propio como gobierno ta bay formula ideanan. Kon nos ta kere nos por sali for di e krísis aki basá riba un desaroyo ekonómiko duradero? Eseinan nos ta trahando riba dje, anto mi ta kere ta despues di dia diesinku ora nos kontestá e karta, ban bisa nos ta drenta den un fase di negoshashon òf un fase di elaborashon pa nos por wak kon ta sigui ku e di tres tranche i den ki forma ta sigui ku esei. Danki, señor Minister. Si, finalmente, unu di e problemanan ku por ta esaki si señor Mokhoff por kontestá. Unu di e problemanan ku Hulanda tin ta ku e ehekushon di akuerdo di kresementu a bai hopi pober. Ta debí na nos burokrasia òf ta debí na poder ehekutivo di disidí? Mi sa ku bo no ta tei kasi un par di, ya, mi ta kòrda mes, pero na kiko a pasa? Nos a firma na yüli 2019, nos no a a ehekutá. Ta falta di medio, ta falta di nos struktura, ta falta di nos burokrasia, unda el a bai fout? Bon, mi ta kere por lo general nos mester atmití ku nos abilidat di ehekutá nos mester bira muchu mas efektivo den esei. Esei ta algu ku mi ta kere nos mester atmití, hand eigen boezem. Esei nos ta trahando riba dje, ta p'esei un di e hervormingennan ta bestuurlijke versterking, ku men di mester reenforsá gobièrnu su abilidat di ehekutá. Pero vários di e kosnan den groei strategie tambe tin di haber, por ehèmpel, ku ku lei i negoshashon. Ban bèk, e parti di nullijn ku ta forma parti di e groeistrategie, e parti di VVU, ya, tur e kosnan aki no ta kosnan ku unilateral gobièrnu por inforsá òf implementá, e mester yega na akuerdo, den e kaso aki ku sindikatonan, i bo ta repará ku e proseso pa bo yega na akuerdo ta tumando hopi tempu. Ke mende tin aspekto ku no ku bo ta bisa en bèrdat nos aparato ta ban bisa no asina efektivo, tin burokrasia den dje. Tin otro aspektonan ku ta aspektonan ku bo no por hasi unilateral, bo tin ke yega na akuerdo ku otronan. I mi ta kere laga nos bisa asina aki, Henter e klima ku nos ta funshonando den e último dos tres añanan ta un klima ku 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 hopi kos ta pasa i no tabata un klima ban bisa normal, komun i kuriente. Si ta asina mes ku e ehekushon Hulanda no ta ñe ban bisa sufisiente efektivo, mi ta kere Mester tin espasio pa ban bek awor ei, analisá ta dikon i traha plan kon nos ta mehorá esei. Danki Minister. Siguiente pregunta Sharifa Bashir. Un felis dia. Mi prome pregunta ta na Minister Martina. Ta papia di un bai traha riba un herstelplan na dado momento. Nos ta papia, nos haña tambe e informashon pa loke ta trata nou. Nos sa ku SOAW tambe tin e pòchi pa loke ta trata hendenan ku a pèrdè trabou, pero tambe esnan ku den ònderstand. E intenshon ta awor aki pa bai stimulá pa ekonomia drai. E klase medio ta esun ku ta pone ekonomia drai. Nos ta yuda e diferente gruponan, pero e klase medio awor aki ta entregá 20%. Por lo pronto lo bai sigui entregá. E klase medio tambe ta den e herstelplan pasobra si ku mi sin nan no keda den situashon ku nan ta keda entregá yuda karga e ekonomia. Nan tin nan stand ku nan ta biba riba dje, nan tin nan gastu nan ta biba riba dje. Lòs ku nan por bira e pober nobo. Si nan no tin moda pa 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 saka sèn, ekonomia no ta bai drai. E klase medio riba su mes sèk ta pone den un herstelplan ke no e kompania ku nan ta traha p'e òf algu así, pero gewoon e klase medio. Na ken nos ta pasa e palabra e ora ei ta? Sí, mi ta kere. Nos tin informashon mas pa parti di empresa. Sa si ku nos ta reuniendo ku Ministerio di SOAW Netamente pa wak den ki tipo di nos bisa trayectonan vooral tambe pa cu recapacitacion cu nos bisa cambio di por ta otro areanan di trabou paso den e plannan cu tin bo ta mira cu cu a economia mes bo ta cambiando tambe di tipo di trabounan cu tin. Anto nos ta eigenlijk bezig ta wak den ki forma bo por juist bai sostené e hendenan den e forma ku nan por bai kapasitá nan mes mas mihó, haña mas oportunidatnan ori tambe den e nos bisa sektornan nobo ku ta bai bini, pa asina eigenlijk nan tambe por haña oportunidat òf perspektivanan nobo. Pasobra si bo wak bèrdat e loke a bin ta drai awor aki, e perspektivanan kisas no ta alentador, sigur si nos mira ku un parti grandi di nos sektornan ku nos a drai te ainda ta turismo, anto e ta hopi volátil na e desaroyonan manera nos mes por a mira. Dus, komo parti di e strategia di e herstelplan, pero tambe di ekonomia, nos mes ta bisa wak juist kua ta e otro sektornan ku ta interesante pa nos wak. Por ehèmpel, nos tabata tin pendiente pa organisá trainingnan den loke ta business outsourcings programs, kaminda bo ta mira otro paisnan a ku esaki tene, ku ta tipo di, ya bo por yama nan call center-achtig, Pero ku awor aki tipo di nos bisa sektornan asina ta mas òf ménos vulnerabel i ta mas ligá ku e parti eksportashon ku nos tin eigentlik kòp potensial di nos hendenan, nos rekurso humano, hopi posibilidat aki na Kòrsou. Nos ta papia kuater idioma òf nos ta fásil pa nos por schakel den e diferente nos bisa partinan di mundu ke men eseinan nos a mira ku ta eigentlik puntonan fuerte ku nos tin pero tòg komo pais nos no a hasi hopi riba e área aki. Anto nos tin hendenan prepará sea riba nivel di mavo, havo òf e nivel di sbo, havo, ku eigenlijk fásil por stap over riba e tipo di trayektonan aki. Anto esei nos ta inventarisando huntu ku e ministerio di SOAW pa loke nos ta yama un tipo di manpower planning, kaminda nos ta identifiká ta kita e hendenan ku nos mester sigur pa e sektornan nobo ku nos ke bai desaroyá i pa invertí e ora den e hendenan. Pa nos por no solamente lagu'e na e hende mes, pero actually wak kon nos por sostene e hende den e kapasitashon pa garantisá e ora ku e por tin perspektiva di trabounan diferente, nobo, ku ta sluit aan nos bisa na e futuro di awor. Entonces esei mi ta kere di parti ministerio en todo kaso nos ta hasiendo pa por garantisá ku e gruponan aki di hende por tin perspektiva despues tambe. Danki señora Bogues. Sharifa Bashir. Siguiente pregunta tambe. Net mirando e grupo aki ta nan bisa e clase medio nan bisa nan ta gana hopi bia entre 3500 pa 10.000 asina nan ta yama clase medio. Ta ma eigenlijk pa termino corto no tin hopi cos concreto pasobra awor aki nos awor mes nos ta papiando prome ke rueda di prensa hende conoce e hende un hende amigo cu Ta kai den e klase medio ku ta kla pa bai biba den eksterior. Anto juist e grupo ei nos mester no solamente pa ekonomia drai, pero tambe gewoon nan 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 konosementu. Mi sa. Señora Mook por ta? Sí, bon, eigenlijk wak, loke nos ta bisa ta gewoon ku un parti ku ministerio hopi bia ta purba ta pa nos mustra konosendo nan eigenlijk los for di traha pa otro kompanianan mes tambe por bira empresario. P'esei ta hopi importante pa nos a wak e parti di empresarionan individual pasobra riba e área ei bo tin hopi posibilidat. Anto nos ta mira ku bo no ta bezig ta benut tur e oportunidatnan ku tin ku e hendenan ku bo tin. Dus nos ke guia mas tantu posibel e hendenan pa netamente wak si esaki por ta un mogelijkheid pa nan. Kaminda riba e área aki nan tambe por bai duna nan servisio. Nos ta mirando por ta tambe den kual di eksportashon, eksportashon di servisio ta algu ku ta ègt hopi haltu awor aki. Anto hopi di nos hendenan ta hasiel, pero hopi di nos hendenan tampoko no sa kon nan tin ku kuminsá, kon nan por ta parti di dje. Anto tur e partinan ei tambe nos ta bezig ta wak pa medio di Mi Negoshi ku ta nos plataforma pa juist e grupo di hendenan aki ku por tin potenshal pa nan por hasi algu mas, ke lòs for di. Natuurlijk un yudansa financiero cu bo por duna sec, pero cu nan por bay purba riba nan mes pa toch por haci mas di loke awor aki nan ta nan ta haciendo y ta dependiente di dje, cu ta gewoon un trabou cerca un un otro un nos bisa un un compania. Pero caminda nan por haci hopi mas cu nan talento, cu nan capacidad, anto esey tambe nos ta purba awor aki pa stimula mas tanto posibel pa nan tambe por forma parti di loke ta nos sector di microempresanan, pasobra esey tin hopi oportunidad riba dje. Anto mi ta kere nos hendenan mester bai benut esei mas tantu, ya bo ta keda ménos afhankelijk di un doño di trabou. Bo tin un mas, Sharifa? Sí. Awor e señora Mook a, sí, entre otro pa loke trata now, e areglo di now, ku tin kompanianan ainda ku ta pendiente pa nan haña e montantenan, entre otro pa aprel tambe. Mayoria bia ta paso ta pendiente entre bap ku e kompania, pero un e ta pa e trahadó si e montante ta ke mende e trahadó no a risibí e sèn ainda. No tin un otro un solushon a korto plaso pasobra awor aki nos ta den yüni, anto ainda bai tin trahadó ku no a risibí e sèn di aprel. Ke mende mi sa ku ta bai bin entre bap ku e doño di trabou, e kompania, pero kon ta para ku e trahadó? No tin un otro un solushon pa. e grupo aki? Si, bon, eigenlijk esnan di april no ta hopi mas, paso sea si nan ta bezig cu un areglo ainda, nan lo haña pago of ta definitivo cu eigenlijk nan no ta keda aproba. Anto esey ta nifica gewoon ori cu loke nos a purba haci awor aki hunto cu bap ta wak si e posibilidad di e companianan ey cu ta duidelijk cu e e doño di trabou mes lo no bay recibié, cu tin un otro manera ori con bo por paga e e empleadonan mes directamente dor cu tin un aplicacion. Of si no bo ta bay cay den e categoria loke nos no ta ke logicamente cu e hendenan e ora lo mester haña yudansa via di SOAW e ora ey, pero ya caba bo ta wordo califica como un baanverliezer e ora ey na muri papia. Pero esey ta e opcionnan cu tin awor aki, for e parti di april en todo caso e no ta un grupo grandi, esun di mei si nos a spera cu e doñonan di trabou lo por a cumpli si, hopi a haci'e tambe dor cu nan tabata positivo den april y nan sa cu nan ta bay haña e yudansa na mei pa a tòg duna nan empleadonan e parti di e sèn ku nan lo a haña, anto ku nan ta haña esei restituí awor aki di parti e areglo. Ke mende ku el a pa evitá mas tantu posibel bèrdat ku e hendenan mes lo a keda sin haña entrada. Mi ta mi ta komprondé ku esei por ta no ta konta pa tur, Si nan no ta tin e espacio, dus p'esei nos ta haciendo lo maximo pa mas lie posibel nos por gewoon paga tur e senanan cu cu tin cu haña pa luna di mei. Pero tog di otro banda diferente doño di trabou a cumpli tog di duna e trahadonan sen pendiente e e yudansa cu nan ta bay ricibi. Danki señora Mook. Siguiente pregunta bay pa Melissa Hayer. Melissa. Si, mi pregunta ta pa señora Mook. Den e prome tranche ku a paga ta tin asuntu di kompanianan ku a haña sèn ku a usa sèn pa paga nan trahadónan ban kita kita nan fe trabou ku no ta no tabata e intenshon di e sèn i tambe ta tin kompania ku a haña sèn ku no a duna no a paga e trahadónan. Ta tin henter un un área riba e asuntu ku no a bai i bosnan a bisa ku ta abri liña ku pa atendé i si tin hende ku a hasi uso dje sèn no manera debí lo bai atendé ku nan. Den bo presentashon mi no haña informashon di e kasonan si ta tin e kasonan ku bo sa atendé kuné anto kuantu sèn bo stan haña bèk. Señora Mook. Eigenlijk e parti ta puramente un parti di SBAP. Nos no haña un relato spesífiko bèrdat di dje. Nos sa di algun geval si ku a redondá den ku a buska un otro manera. Si mi wak e kaso por ehèmpel di e Rectour Corporation ku ta esun di Campo Alegre por ehèmpel ku a buska un nos bisa moda kon lo por a paga tòg e trahadónan direktamente. Mayoria di e kasonan ku nos a tende ku e trahadónan a geef aan bab a tuma kontakto mesora ku e kompanianan i asina a wak kiko ta ta e situashon. I eigenlijk ku e parti ei di bab su supervishon e pagonan a tòg tuma lugá òf en todo kaso a wòrdu rektifiká. Te kaminda mi sa pa ku e parti di entrega di sèn nos no tin e datosnan òf lo mester chak esei ku SVB, pasobra ta via SVB nan no tin ku entregá e sènnan bèk. Pero en todo kaso e kasonan ta bezig ainda. Tambe ku a tuma tuma e sèn to paga e komo afvloeiing pa e trahadónan. Sí, eseinan sigur nos ta den konta ku SOW paso eigenlijk e ta un nos bisa disputa di riba área di laboral, dus arbeidsrecht. Anto e ta p'esei nos a pidi tambe pa e trahadónan tuma kontak ku SOW, anto no dirèkt nos, den e sentido ku na momento ku konstatá ku nan bisa ku lòs fe ku nan kompania a haña e nou òf nò, pero ku bijvoorbeeld algu no a keda kumplí korektamente pa ku esei, anto ori mesora dor ku nan tin kontakto ku sea huristanan ori na SOE wak e ori kon di banda di SOE lo bai aserká e kompania pa indik'é ku e ta e gebreke ku e nos bisa kondishonnan ku a keda stipulá. Anto ori huntu ku e kompania wak e ori kon e por tòg bin bèk riba e loke el a kometé ku no ta no ta korekto. Melissa Hayer. Mas despues nos trae informashon. Mi tin un pregunta. Otro pregunta ta, Cuanto percentahe di negoshi di Corsou haci aplicacion di nou? Anto esaki ta pa un idea ta percentahe wise con e covid a afecta nos sector empresarial comercial. Nos no a haci e calculo, loke mi por bisa ta cu segun mi na 2014 nos a haci un business census y na e momento ey for di nos business census a sali cu ongeveer un 6000 y pico compania Corsou lo ta tin. Bo no por a nos bisa relate esaki direct ku loke ta e registro di Kámara pasobra nan e ta mas amplio, tin hopi otro tipo di kompania, pero pa esan ku nos bisa na e momento ei ora aserká nan nan tabata habrí òf no. Nos no tin datos di mes awor ku nos ta na 2020 kaba, ku ta hopi aña mas despues, dus nos lo mester un business census nobo pa sa esei. Pero si bo wak awor aki den luna di aprel, nos tin ongeveer 1400 piku ku en todo kaso a hañ'é. Anto aki bo tin ongeveer un 900 ku a bolbe apliká. Ja, si bo ke un tiki grofweg bisa ku ta un 2000 i piku, 2500 òf algo asina. Anto ja, bo wak ten opzichte di 6000, ta esei ta e porcentahe ku bo por saka. Hopi di nos kompanianan bo ta mira tambe ku ta kai den e empresario individual. Dus esei tambe lo bo tin ku pone aserka, so nos registronan di mes no ta ekskluí tur. Bo tin esnan ku ta kompanianan mas grandi, pero bo tin esnan ku ta chikitu, mediano, ku hopi bia ta gewoon eenmanszaken eigenlijk, ku tin trahadó òf no tin trahadó. Dus esei nan tambe bo por konta aserka. Anto manera Mariela a indiká, nos tin ongeveer un 3 3.400, 3.500, dus bo por pone esei na aserka di e kompanianan ku ya anteriormente m'a menshoná. Dus mi ta kere bo ta yega na basta di nos kompanianan sigur, mi ta kere riba nos 75 pa 80% ku a hasi uso di un òf otro forma di areglo. Pregunta pa señora Olaria. Den e promé parti pa papia e digitalisashon a keda atras den e kompanianan ku vooral esnan ku ta kuminsá pa apliká ku tambe ministerio di DJ. Di kua sektor esakinan ta ku e digitalisashon no tabata presente? Nos a ripará mas tantu den grupo so komo ku gobièrnu a bisa ku e transporte públiko. Anto einan tin mas o ménos 700 hende kaba ku ta kai den sektor ku bin den grupo. Nos a ripará esei. Den grupo tambe di algun músiko nos a ripará esei, pero hopi bia ta hendenan ku no konstantemente ta bezig ku e aparato. Anto bes hopi bia por ta bo toch un hende ku por yuda bo, si por ta un famia ku por yuda bo e aplikashon. Anto ta importante si, paso manera mundu ta desaroyando, hopi kos por pasa ku bo simpel smartphone. Anto ta tin hende ku echt via nan telefòn tabata load up tur e dokumentonan, manda nan pa nos ku nos por haña nan. Ke men e por via bo telefòn. Via mi telefòn mi mes ta mira tur e petishon ku a drenta. Esei nos tin ku bai ku tempu. Danki, señora Olaria. E siguiente pregunta nos ta bai pa Darwin Borschot. Darwin. Danki pa e partisipashon. Mi pregunta ta pa e señor di medio òf pa minister. Ta pa kubri kuantu luna e lunanan ku a paga, anto e kompanianan ku haña e pago di now, pa kuantu luna esaki ta esei ku haña for di Hulanda? Ke men e parti aki ku empresanan a risibí òf tin ku bai risibí ta kuantu kon largu mas? Ta mihó serka señora Mook, no? Si. Si. Like Mook, por fabor. Korekto, si. Bon, e ta pa e promé 3 lunanan. Dus eigenlijk el a wòrdu partí den dos tranche. Ku nos a haña promé pa nos bisa aprel, medio mei, i di dos tranche lo ta pa medio mei, fin di yüni. Dus awor ku nos a hasi 2 luna kaba di aplikashon, anto e sobrá sèn ku tin dus ta pa e di tres nos bisa aplikashon ku lo start 5 di yüni. Pregunta, Darwin. Mi siguiente pregunta, entretantu, segun mi, práktikamente basta empresa a habri, òf mas o ménos kasi tur, ta drai di un forma poko mas mihó ku tabata. Te ki tempu gobièrnu lo kalkulá di sigui duna empresanan aki sosten? Bon, Tambe te ta kere, parse ku señora. Si, di nos banda, sowieso ora yega fin di luna di yüni, nos ta hasiendo diferente análisis. Eigenlijk, despues di kada luna, kisas mi no a menshoná esei, tambe nos ta hasi un nos bisa sondeo ku a wòrdu mará na loke ta un recovery plan. So, e areglo a bisa eigenlijk ku despues di kada luna nan mester entregá nan plan kon nan ta bai nos bisa sali for di nan situashon, ku kon nan ta bai atendé ku nan nos bisa e kompania den futuro. Anto, nos a hasi pa medio di un survey ku nan ta yena e ora kiko tur nan ta hasiendo, kon nan ta bai pak esaki. Anto ta algu ku nos ta evaluá e ora kada luna pa wak na momento kiko ainda ta e nesesidat ku e kompania tin riba ki área. Anto pa nos wak kon nos por pone otro tipo di yudansa, pasobra awor ku nos a papia puramente over di yudansa finansiero, ku tabata berdat nesesario, pasobra ainda nan mester biba di un òf otro manera, pero eigenlijk loke yuda nan mas ku kiko nan mester pa e kompania mes por bai para riba su pia bèk. Anto esei ta diferente tipo di yudansa e por ta kontené insentiva, pero tambe yudansa di coaching. Dus esei ta ku nos ta bisa analisá pa wak inderdaad ora nos kaba ku yüni aki, anto konta solamente pa now, pero tambe pa empresario individual, unda e ta. Kiko el a kuminsá drai, e por funshoná kaba ku e merkado lokal, e ta hañando sufisiente benta òf por ta tin un kambia su strategia pa e haña mas kliente, esei ta resultando òf nò? I na e momento ei tambe kon por ta por gui'ele pa bai haña otro tipo di trabou òf trabounan di eksterior pasobra nos ta purbando pa ègt pusha pa mas tantu posibel nos hendenan por bai riba e nivel di eksportashon pasobra ègt nos ekonomia lokal no tin sufisiente pa nos tur por bai nos bisa biba for di dje. Nos mester expande mercado, dus esey ta algo cu continuamente nos ta bezig pa wak den ki forma nos por yuda nos tiendanan. Anto tin bia ta parce manera ta algo grandi, manera ta un compania masha grandi mester tin pa bo por exporta, pero nos ta papiando di tur tipo di sector, sea ta agricultura of sea ta e parti di creativo, sector creativo, caminda tin hopi potencial. ICT nos a mira esey caba, hasta hendenan cu ta trahando riba e servicio di nos portal, e manera cu nan a trae otro paisnan acerca nan caba hacia pa nos tambe, ta exportacion di servicio. Ke manera eigenlijk nos tin hopi potencial y capacidad di nos hendenan, anto nos ke bay wak con esey nos por bay zet in pa yuda pa nos por bay capitalisa riba dje. Pero eseynan tur ta segun informacionnan cu nos ta recibiendo di e surveynan, nos ta calculando Kiko ta e nesesidat ainda finansiero pa wak si bèrdat bo mester alargá algu asina manera e nou i e empresa individual, pero banda di esei mas tantu ainda kon yuda nan ku otro tipo di insentiva pa nan por bai sigui drai e negoshinan mes. Danki señora. Dario bo tin un pregunta mas? Ah, ok. Mirando ku Dario no tin pregunta mas mi ke hasi lo siguiente. Mi no ke bai pasa den tur hende un pa un atrobe ken tin mas pregunta. Ora mi ta kuminsá di patras mi dilanti, Melissa Hayer. Mi tin un pregunta net pa señora Olaya. Señora. Ku e e yudansa aki no, ah sorry mi tin ku bai den mic. Ku e yudansa aki nos sektor di Loraman, di hendenan ku Loraman ku pa motibu di covid a kuminsa pa pidi nan yudansa a tuma nan loke nan ta hasi na serio, ku nan ta interesá den dje pa hasi lag'e bira un negoshi. Anto e pregunta ta ku kuantu negoshi ofisial e ora ei E pais aki a kuminsá ta konta kuné pasobra tempu ku nan ta ta lora man no nan tabata den e sirkuit ofisial. Kuantu bo por bisa ku a bira negoshi ofisial awor? Claria, por favor. Si. Mas o ménos un ocho shen persona a bai formalisá nan kompania na Kámara di Komèrsio. Anto intenshon ta si pa nan keda inskribí na Kámara di Komèrsio. Paso nos ta haña e geluiden tambe ku sa si mi ta inskribí awor aki pero despues mi ta skrijf uit. Esei no ta e intenshon si. Pasobra mi ta hasiendo e esfuerso Pa yuda bo, komo ku tur tempu bo a tras sin ta formalisá, nos a yuda bo pa formalisá, nos ke sigui keda yuda bo. Ke mende no bai bisa bo ta bai skrijf uitverkamer, si bo tin kualke problema laga nos sa. Nos ta wak ku nos por yuda bo, ke men si ta intenshon, ke men mas o menos ocho shen persona. Boso no den kontakto ku nan hustamente pa e trayekto ei pa nan keda den e sirkuí ofisial? Si, awor aki e kontakto ku mas tin ta Ki dia nan ta haña nan sèn, ke mes ei ègt nan ke sa, p'esei nos ta komuniká esei, pero despues si, ora e parti di duna e sèn kaba, nos ta keda den kontakto ku nan si pa wak kiko mas por yuda nan kuné. Ba kaba kompleto sigur, Melissa? E ocho negoshi nan, danki por dame chèns. Ki tipo di negoshi nan ta? E ta varia, atrobe mi no a splika ora esun di transporte públiko ta un grandi, bo tin di músiko, bo tin tambe di nos merkadonan. Den sentro di siudat, ke men ègt e grupo di Loraman, ke men ègt hendenan ku no tin un kompania grandi, pero ku si pa basta tempu largu tabata operá si di un òf otro manera. Danki señora Olaria. Sherifa Bashir, por favor. Sí, danki. Mi tin un pregunta pa Minister Zita Jesus Leito. Sí, Minister, awor durante Minister su presentashon a bisa ku pa e Turista of esnan ku ta bin Kòrsou for di e islanan bes en todo kaso ku ta habri dia 12 ku 15 di yüni próksimo ku ta pid puntra nan ku nan a bai otro un pais te ku dos siman promé ku nan tin ku yena un karta. Tin un otro manera di verifiká ku lokual nan ta kontestá ta kuadra si bo por ta nan kumpra un ticket anto nan a bai afó tòg promé ke dos siman nan ke nan a bai afó pero nan ke bin Kòrsou ke tu bai Tin otro manera di kontrolá ku no ta e formulario solamente ku nan ta entregá, ku nan ta yena? Bon, un hende su tin su paspoort tambe. O awendia ta tur bia nan ta pone e stempelnan den dje. T'esei ta e problema, pero mi ta kere ku basá riba e deklarashon ku hende tin ku firma tambe, ku resultá despues ku tin un problema dor di dje, e ora di mes lo mester bai atendé ku e parti aki tambe den e área di salubridat. Dus e parti ei ta keda un parti ku bo tin ku bai wak ta kon ta handle mas mihó posibel. Danki. Siguiente pregunta ta bai pa Dilo Sulvaran. Si, Sharifa, por fabor. Alblief? Si? Ah, oké. Un pregunta mas pa minister. Weliswaar no pa loke ta trata e frontera, pero si, por ehempel, ayera nos a pasa un item kaminda ta bisa ku hopi hende ta bendiendo nan auto. Tambe kompanianan ku ta hür auto ta bendiendo nan auto ta hopi mes. Esei ke mende tin ménos hende ku lo bai tin nan transporte privá. Kiko e status ta di e restrukturashon di transporte públiko? Pasobra awor aki mas hende lo bai hasi uso di dje. Mi ta Efa, señora, por fabor. Mi ta spera sinseramente, i nos a kabi tende awor i tambe di parti di Miriela tokante di e transporte públiko, loke ku nos a mira durante di e krísis aki ku e transporte públiko ta hopi importante, anto plus tambe nos a ripará ku dor di e plachi di dia etcetera bo ta bo tabata bay haña e ora ku tin hende ku a bay hasi un tiki mas tantu uso di konvoi i di bus. Dus esei riba su mes lo ta hopi bon pa nos por sigui pa e parti ei. Loke ku nos a mira tambe ta ku fe dia ku nos a habri bèk lokal ku tur hende por kuminsá move bèk nos a kita plachi di dia ta masha hopi desgrasia di outo tin. Dus mi ta kere i rekomendá ku nos ta bai hasi tur posibel pa sigui traha riba e plannan ku nos tin pa loke ta trata transporte públiko. Anto esei ta nifiká ku nos a bisa fo'i un trempan ku nos ke pa e ABC Busbedrijf huntu ku e busnan chikitu forma un koperashon di tal forma ku e hende sa ku e por hasi uso di transporte públiko na un manera pagabel sin ningun problema, e sa presis ki ora busnan ta pasa i ku e por bèrdat bai na un preis ku ta agradabel i bon p'e tambe. Dus e áreanan ei awor aki kombinando informashonnan ku nos a haña durante di e periodo aki ku nos tabata será, nos ta bai sigui riba e trayekto aki pa realmente logra esaki mas lie posibel. Dus nos lo bini Masha lia awor akinan ku sierto ideanan ku nos ke buta den práktika mesora pa trese e kambio aki. Danki, señora Minister. Awor sí, señor Sulvaran. Awor sí, señor. Na mi pregunta na señor Martina. Señor Martina, tin un kueshonabilidat over di e trayekto di nou, lokual ta corporate governance. Mi ta mira señor Remou plus Olaria ta dos funshonario top, anto ku Ta bin e cuestion di dicon tog, p'esey ta bon pa aclar'é, dicon ta laga un comerciante priva guia e proceso di nou, pasobra niun hende no sa kico e rol ta ta, e el a bira un cuestion politico, atakenan politico, dicon no a wak nos funcionarionan den medio mes, anto dicon mester a incorpora Un un persona di sector priva cu tin companianan local cu ta lanta cuestionabilidad riba esey. Mi sa cu mi no ta tey, pero con ta bay dicon no a usa nos funcionarionan pa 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 guia e proceso of kico e rol ta ta. So e pregunta ta kico e rol ta ta pasobra bo ta crea un speculacion cu kisas no tey. Kisas e no ta tin influencia mes riba ken a hacen of ken no a hacen. Bo sa? Por tanto mi Sa laga si señora contesta pasobra realmente mi Por favor señora. Si, corecto. Bon, mi por bisa berdad oficial cu nos bisa kisas un dos siman asina mas o menos cu ami ta e trekker awor di e nou, cu no tabata e caso prome. Kiko a sosode eigenlijk di mes bo ta tin e noodfondscommissie cu a nos bisa zet op tur e diferente areglonan. Na e momento ei, ya, e parti di nou ta ta un, nos bisa, trayekto hopi spesífiko ku bo ta tin mester di mes di sierto ekspertise pa por hasi e, nos bisa, tradukshon di kon esaki lo mester wòrdu hinká pa Kòrsou. Dus a lanta un grupo di trabou. Anto e persona ku tabata na kabes promé tabata eigentlik na kabes di e grupo di trabou. I e parti di ehekushon ori a tuma lugá básikamente dor di e mesun grupo aki a kumsa zèt e òp, pone tur e kosnan en place. Di ministerio ami tambe a forma parti sí di e ehekushon, dus kisas mi no tabata e trekker mes, pero mi ta sí den e ehekushon komo parti di e komishon di advis i tambe huntu ku e persona pa wak tur e trayektonan kon nos bisa e ehekushon lo mester a wòrdu òpgezèt. Na kere tres siman pasá e komishon di noodfonds den su totidat teori no ta funshoná mas pa ku e reglonan i na e momento teori ofishal el a pasa over pa Ministerio di Ekonomia komo ehekushon. Mariela, den kaso ku, por ehèmpel, tabata tei kaba tambe pa parti TBZO for di e momento ei, pero tambe tabata akompañá di un otro miembro di e komishon ku tambe tabata enkargá ku koordinashon pa djis nos bisa lanta e diferente areglonan. Esei ta un traspaso bo bisa di entre e noodfondscommissie ku a diseñ'é i e ministerionan ku lo mester a tuma over e ehekushon. Anto e parti di TBZO, e empresa individual, Lori Mariela ta por ta mas trempan nos bisa enkargá ku e tarea di trekkerschap. Ami tabata enkargá tambe, pero mas den e nivel di ehekushon. Anto manera a bisa 2 siman pasá, ora ègt e noodfondscommissie a keda disolvé, ku nan no ta trahando mas, sorry, ami a tuma e trekkersrol over. Pues, pa aklará finalmente, no tabata posibel ku e por a duna trato preferensial na su No. kompania legal. Pasobra esei no ta At all. komishon at all. At all. Esei So, manera un nos splika, e proseso di e portal ta kompletamente outomatisá, ke men di eigenlijk bo no tin akseso pa abo por intervení den e portal i banda di esei esnan envolví den e komishon pa duna konseho ta MEO, SVB i Kámara di Komersio, ke men ta echt otro organisashon ku no ta e persona ku ta trek. Siguiente pregunta, Joan, no tin pregunta sigur? E siguiente pregunta ta pa Erwin Rafaela. Rafaela, Castaner, no Castaner. Si. E un pregunta ku mi ke hasi, pero mi ke reakshon di minister Martina riba esei. Señor Martina, ami ta konvensí ku Kòrsou ta trata su rekurso humano malu. Anto, riba ki mi ta basa riba sektor privá, pero tambe gobièrnu. Laga mi limitá un ratu na gobièrnu. Awor aki tambe tin un ehersisio grandi ku konsekuensia finansiero di aparato públiko atrobe. I ta na 1999, ta tin ehersisio drástiko ku a baha e kalidat di aparato públiko enormemente. Mi sinta aki no ex-ambtenaar mi ta, i mi ta orguyoso semper di ta. Pero awor ku si bo mira e situashon ku tin den aparato públiko na Kòrsou, ta tristu, e kalidat hopi abou, esei mi ta kere nos tur pasa. Kiko e gobièrnu aki lo hasi pa, no opstante, tur ehersisionan kuminsá tuma lugá, so nos ta konsiente di dje, pa tira toch un tiki lus riba aspekto di kalidat. Kalidat, so, si no papia di kalidat, mi por duna hopi ehèmpel menshoná, nos tin un tendensia ku tur aña, nos tin nos avion yen di muchanan yòn manda Hulanda, nos no ta usa na mas tampoko. Anto asina bo tin otro faktor ku ke menshoná. Ku ehersisionan ku ta na kaminda, mi pregunta na bo, señor Martina, ta, kiko no opstante tur e ehersisionan aki ta hasi pa e kalidat di rekurso humano i ta garantisá ku bo tin un aparato ku ta funshoná mas mihó. Señor Martina, por fabor. Si. Pa por tin un aparato ku ta funshoná, primeramente e hendenan mester pone e aparato funshoná. Anto, ta nifiká ku mester tin un maneho di personal, un maneho HR, kaminda pa krea perspektiva pa e trahadó. Esei ta nifiká ku atraves di e drenta den servisio, básikamente por stippel un asina yamá carrièrepad, anto einan bo ta stimulá e persona pa e kana e karera ku potensialmente lo e por ehersé. Esei ta nifiká ku komo doño di trabou, werkgever, gobièrnu, lo mester fasilitá tambe e training nesesario, e herom- en bijscholing nesesario i ohalá tambe e oportunidat di por sigui krese. Awor, e aparato gubernamental, en kuantu aparato gubernamental super eigenlijk pa Kòrsou en general, ku hopelijk bo ta hasi karera, pero bo ta yega un sierto punto, kaminda ta difísil pa bo sigui, dor ku e puesto ei ta okupá kaba. Ke men di esei ta parti di echo ku nos ta un pais chikitu, anto no tin hopi hopi oportunidat ora yega un sierto nivel. Pero aparte di ban bisa e constraint ei, e manera pa bo ta pa krea den bo organisashon e ban bisa e proseso ku kada ken por hasi un karera, ku kada ken por sigui studia, kada ken por sigui kursonan di tal forma ku nan ta alsa nan kompetensianan i nan por sigui krese den e aparato i di forma ei bo ta mantené e aparato bibu, anto bo ta mantené e aparato un aparato ku ta vibra. Esei ta e formanan ku ami lo bisa ku lo nos mester traha riba dje. Es mas, BPD, pasobra esaki ta kai bou di e ministerio di BPD, tin henter e plan ei. di ku nan ta yama versterking van het bestuurlijke apparaat. Ke men tin henter un plan ya kaba pa traha, ehekutá kon bo por alsa e kalidat di bo aparato, kon bo por alsa e efektividat di bo aparato. Danki señor Minister. Mi ta kere ku nos ta yega na final awor si di e rueda di prensa di awe di Conseho di Minister pa dia djaweps, dia diesun di yüni di aña 2020. Mi ke agradesí primeramente na señora Zita Susleitu, Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, pero tambe mi ke agradesí na señor Steven Martina, kende ta Minister di Desaroyo Ekonómiko, kende tabata kompañá awe pa señora Mariela Olaria Maduro, Direktora di Sektor Empresarial, I tambe señora Zulaika Mook, direktora di Sektor di Desaroyo Ekonómiko i Inovashon. Por último, mi ke kòrda tur hende ku bo por sigui nos informashonnan atraves di bo planta preferí, na bo media preferí, pero bo por sigui nos tambe atraves di e kanalnan ofisial di informashon di Gobièrnu di Kòrsou. I esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos account di Instagram, pero tambe nos canal di YouTube, tur tres bou di e label di Gobièrnu di Kòrsou. Bo por subscribí tambe na nos plataforma di WhatsApp ku ta 564 0440, kaminda bo ta por hasi bo preguntanan i tambe risibí informashon den momentonan ku esakinan wòrdu hasí disponibel. Por último, mi tin ku bisa ku gran gran mayoria òf tur di e presentashonnan ku a wòrdu presentá durante di e seshon aki, bo por baha nan, bo por haña nan, nan ta optenibel riba nos página ofisial di gobièrnu ku ta www.gobierno.cw. Entonces ta mi nada mas di invitá bosonan pa e próksimo Relato di Dia ku lo mester ta otro siman djamars pa mitad di 12 di mehinta. Pasa un bon atardi.